ไหนบัวในคอที่นี่ทำไมมันมืดจังวันนี้ฉันอาจจะนอนเร็วนะเธอกินยาแก้แพ้เข้าไปไปงั้นรีบไปเคลียร์มาโอเคฉันรู้แล้วว่าฉันลืมอะไรวันนี้ฉันลืมทำการบ้านคณิตให้ตายดีเยี่ยมจริงๆผมกับเป็นนักเดี๋ยวเรียนเรียนดีตอนฉันเล่นเธอก็ไปทำซะจะไปทำยังไงเนี่ย7 ชั่วโมงตู้ก็จะจากไปนั่นแนะเล่นวันพุธนี้ก็จะมาแล้วเราส่วนข้ามน้องไปเดือนหนาเวียก็น้าเลยได้ไหมจะมาส่วนน้องนาเวียก็จะมาใน4.3เราข้ามไปเดือนหน้าเลยได้ไหมไปไม่หานาเวียเลยมันเร็วเธอฉันรออยู่ในเกมโอเคเดี๋ยวเปิดแชทก่อนทำแชทให้มีกล่องมาด้วยยำยำยำเนี่ยมันยืนตรงนี้พี่หมอตัวนิดเดียวเองอะทำไมอ่ะเนี่ยตัวนิดเดียวอะเมื่อกี้มันอยู่มุมนี้เธอเรียนเลยคือตัวนิดเดียวเองน่ารักจังอันเนี้ย拒绝打扰，良药星辰为我一速性，可别眨眼。血影如剑，ก็คือเล่นเนี่ยไม่เห็นดาเมจคือฉิงเลย ทำไมอ่ะมัน ไม่รู้มันไม่ขึ้นเลข นัว ฉันเห็นแต่ทำไฮเปอร์บูมมาเธอ แต่นะอ่าจะตายเร็วฉันไม่ได้ของกายภาพดีๆเลยแต่กายภาพดีๆหายากจังแก้นึงนะในระหว่างที่เธอกำลัง
นานแล้วน่ะ มาเควสนี้เควสคุยอ่ะ อ่าใครอ่ะสวัสดีคุณไฟยิ่ง13ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อืมมีคนไปเคคุยคุยอีกคุยก็คุยอะคุพอยคุยเวันจังวันนี้ พอจัดโอเวอร์เลย์มันรู้ไงว่าฉันต้องจัดโอเวอร์เลย์ได้ไหมนะ น่าได้ไม่อยากทำเควสคุยจะไปทำกันบ้านไปทำงาน 水的味道是很有 ทำไม 讲 มัน 究 เลื่อน 的。 อันนี้ไม่ได้เนี่ย 蒙德的水清冽，璃月的水回味悠长，稻妻的水口味幽邃深远。须弥的水味道虽然丰富，但需要细品。 คือเราจะเลื่อนแชทอันหนึ่งเว้ยมันเลื่อนไม่ได้ มันไม่ยอม มาใจเย็นๆลองแบบใช้วิธีประนีประนอมสันติวิธี วิธีเดียวที่จะประนอมได้คือน้ำพริกแม่ประนอม อ่าฮะ ฉันนึกถึงที่ฉันพิมพ์สันติวิธีแล้วเพื่อนฉันอ่านว่าส้นตีนวิธีเลย เราจะใช้ส้นตีนวิธีไม่ได้ มันเจ็บ เราไม่ควรแก้ปัญหา แล้วเราถ้าเราไม่แก้ปัญหาแล้วเราจะทำอะไร ให้ปัญหามันปวดหัวกับเรา เราอย่าไปปวดหัวกับปัญหาเลยนะ 美露心是枫丹引以为傲的美丽生灵，你一定要和他们做好朋友，也不要伤害他们。 ถ้าเรามีปัญหาแล้วปวดหัว ให้เอาผ้าคาดผมมาคาดหัว ฮะ มันตกข่าว มีคนตกข่าว ใช่ ใช่ด้วย เธอก็รู้วันฉันอยู่กับอะไรบ้าง วันๆเธอก็อยู่กับแมวนะได้ข่าว เออไหมก็เลยอยู่แต่กับเมียงี้ก็เลยไม่ได้ตาม ใช่ไหมเสร็จแล้ว เสร็จจริงด้วย อีกอันหนึ่งเธอต้องเคลียร์มอนให้ 细心的家伙，肃静， ที่ตรงไหนอ๋อ ตรงวาดรูปอะอันนี้เธอไม่น่าจะคุยอะไรเยอะ แค่มาเดินดูศิลปินเฉยๆไม่เคยทำเหมือนว่าอัปเดตชีวิตเขาเป็นไงบ้าง ฉันโอเคฉันนึกออกแล้ว เขาหายไปแล้ว เพราะเมื่อวานก็คือหาไอ้นี่หาอุปกรณ์ทำสีอะไรไปให้เขา 你做了错误的拒绝打扰。 แกเป็นใครอ่ะ 血火 แกเป็นใคร 成了六。 มาทำอะไรเจอกับฉันมาทำไม ในติ๊กต็อกก็มีแต่อะไรร้อนหูไปหมดเลยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นลบติ๊กต็อกทิ้งเถอะ ไม่ได้เรายังต้องซื้อของจากติ๊กต็อกอยู่ตราบใดที่มันยังมีติ๊กต็อกช็อปอยู่อะนะ เราไม่ ขอ สา แอ มาร ป ถล ติ๊ก บ ต็อ ได้ กของแยกได้ไหม เออ ฮะ เอ๊ะ ครับ คุยประโยคเดียวอะเธอ ใช่ มันคุยแค่นั้นนี่หมดแล้ว ก็ปลาบอสสัปดาห์ตัวไหนดีปลาวาน รีบ เฮ้ยแต่เขาบอกแล้วแพทหน้าก็คือเราสามารถฟาร์มบอสได้โดยไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่อง ก็คือไปลัดข้ามเควสไปตีบอสได้เลย ถูกใจคนดองเควสแน่นอน ใช่ไหมเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งเราก็คงทำเหมือนกันเพื่อฟาร์ม
แต่เดี๋ยวในเรื่องกันเล่นตามแน่ๆไม่ต้องห่วงนะนี่คือเธอทำอะไรอยู่ล่ะ คือนึกว่ากดวาร์ปแล้ว ใช่ไหมวางไปไหนยังไม่บอกด้วย ไอเพีย ก็งงทำอะไร สันเติร์ดโอ้ยหายใจลำบากเธออีก2,000 XP ฉันก็เกษียณแล้วอ่ะจะตายเร็ว ใช่ไหมมาอยู่ด้วยกัน ไม่ให้ฉันเกษียณแล้วให้ฉันเรียนอาหาร เอาบำเหน็จหรือบำนาญล่ะเกมนี้ 耽 ไม่ 误 ให้ 太 แต่แบ 多 บ 时间，事情可就做不完了。 ได้ฉิงไม่มีมารยาทเลยไม่เหยียบเรล่าได้ไง ฉันยังไม่รู้เรื่อง น่า เล กลั ยว มากเลยอยู่ดีก็โผล่บนหัวเรล่าแล้วเรล่าก็จมดินไปเลย แย่มาก อะไรนะเมื่อกี้บำเหน็จหรือบำนาญ เกษียณแล้วได้บำเหน็จหรือบำนาญนะ ขอบำนาญแต่บรรจุหลังปี 53 ไม่ได้บำนาญแล้วนี่เขาให้เป็นบำเหน็จหมดแล้ว ใช่ไหมไม่มีตังค์จ่ายแล้วไงอายุยืนเกิน ใช่ไหมเหมือนพ่อฉันเนี่ย60 เท่าไหร่ละ64มั้งใช่64มาตัวอะไรไปดีนะอืม อืม 无论是冒险还是做生意， ได้แล้ว 机会都稍纵即 อื 逝。 อฮึเธอนั่นอยู่นี่เอ้าเธอนั่นอยู่ไหน อะไรนี้ แล้วเธอไปทำอะไรตรงนั้น วันหลังก็ถ่ายแค่ TikTok Shop สิหยุดถ่ายฟีด TikTok ได้ละ ก็เราถ่ายฟีดเพื่อดูของด้วยไง แค่ละไม่สู้แล้ว ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ย้ายไปถ่ายทวีตดีกว่า ใช่ไหมเราควรกดใช้ไหมไม่ควรกดใช้แล้วจะได้อะไรอะ อะไรอ่ะ พวกเค้กวันเกิดอะไรเงี้ย ได้เลซินไม่แต่มันกดใช้ได้เธอเค้กไม่หาย โอเค มันกดใช้ได้เล แล้ว ซิน ทางค่าอาหารของไฟมอนเนี่ยเราควรใช้ไหม อะไรอ่ะ น่าจะเป็นไอ 水 เทม 的味 ตอน 道 ใน 是很 เรื่อง 有讲究的。蒙德的水清 ชื่ออะไร 冽， นะ ดูครับ 璃月的 ทาง 水 ค่า 回 อา 味 หาร 悠 ของ 长， ไฟมอน 到期的水 ทางค่าอาหาร 口味优最深 อยู่ใน 远， ไอเทมมันไหนอ่ะ อ 须 ยู่ 弥 หน้า 的 เดียว 水 กับ 味 เค 道 ห 虽 น้า 然 เดียวกับ 丰 ปลา 富， จายเรซิน 但需要细品。 ไม่ได้ มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเฟส อ้าวหายไปเลยไม่น่ากดใช้เลย นั่นนะแค่เศร้าจัง มันมีมาร์กแดงนะเห็นทั้งหมด เจอ ถ้าเข้าให้ แล้วประเด็นคือเมื่อกี้เข้ามาพร้อมกัน อ้าว แต่ว่าเธอเห็นพันธีไม่เห็น 御风而行，可叹落叶飘零。潮水啊，剑出，我已归来。可别眨眼。哼，不得喧哗，就是话。 บริการอาบน้ำเราจะอาบน้ำให้เอฟเฟกต์แอดไปนะครับโอเคครับดูจะรับนะ ตอนนั้นเป็นแอปพลิ 反自然， ไม่ได้เปิดไลฟ์ดูอะ 里头 อันนี้คนจัดทวีล้างรถล้างรถบริการล้างรถ 无处可逃。朔风锦翼， เอ้ยเคยฉีกออกก็แรงไม่เบาเลยเนี่ย บริการล้างรถ เธอต้องบริการล้างผักสิ ใ
การสั่งบริการล้างผักช่วยผักที่สะอาดเนี่ยเรามีผักเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมแล้วผักทำไมอะจริงอะเดี๋ยวก็ล้มหรอก หัวทิ่มแน่หัวทิ่มแน่บอกเลยโดนดอกนี้เข้าไปหัวทิ่มแน่แน่ 落叶飘 โอ้ยแล้วก็ขยี้จังโอ้ย ก็บริการซักผ้าก็ต้องขยี้ซะหน่อย เดี๋ยวผ้าไม่สะอาด โอเคค่ะงั้นเธอซักนะฉันไม่ซักเลย ได้เลย เมื่อคืนไปทำอะไรหมายถึงว่าผมตรงนี้ได้ มันคือการซักขันนะ เหมือนสอบปากคำอะ อ๋อโอเคตอบปากคำแต่ว่าต้องพูดทีละค ใช่ไหม ำเพราะไม่งั้นจะเป็นตอบปาก2 คำ 不得虚晃。 วันนี้อะไรเดี๋ยวกินอะไรเข้าไปเดี๋ยวเขาร้องเลย ปลาสบายย่างอันนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมมันต้องเป็นปลาซาบะตัวนั้นแน่ ไม่เห็นเกี่ยวเลยสักนิดแกะเชื่อมโยงก็ไม่สู้อะ ๆใช่ไหมอยู่ดีก็คิดได้อีกแล้วเห็นไหมวันนี้หัวเล่นยัง อะไรอะไหนไหนไหน เชื่อ เล่ ม น โยงแล้วว่าโยงอ่ะ เป็นโลหะก็เลยเชื่อมได้ ยอด ยอด เชื่อมยอดเลยเหรอ่ะ ยอดเลยยอด อย่างนี้เขาเรียกว่า เก่ง ต่อ มาก ยอด โอเคเลย ตัวไหน แต่ถ้าเป็นต่อกิ่งก็จะเป็นการสืบพันธุ์พืช อ่า โอ้ยฉันโหดไปแล้วอ่ะยาแก้แพ้เริ่มนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปบอสตัวต่อไปครับในหญิง นั่นในหญิงเหรอ ในหญิง นั่นไม่เป็นในหญิง ในหญิง อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรก็เรียกไปกันเลยเขาเรียกว่าหลอกให้รู้ว่า เอ้ยนึกมีมุกอะไรหรือเปล่า ไม่มียังไง โอเคคาดหวังมากไปสินะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นมุกก็อย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังอยู่ ง่วงมันจะไปตีตัวอะไร อืมซินยอก็ได้ โอเคแล้วถ้าฉันเป็นในหญิงฉันจะ เป็นนางชาย ฮะ ถ้านายหญิงนางชาย หมาจมอ่ะนะ อันนั้นไอ้ชาย โอ้ยชายอย่างเงี้ยคนไทยก็สามารถตั้งชื่อให้ได้ทุกตัวเหยียบเนี่ย หายใจลำบากจังพื้นหลังอินาซูมะดูสงบนิ่งดีเนาะ ใช่ไหมทั้งที่จริงๆก็คือที่พายไปว่าไปบนเมืองอะมีคนลองตั้งคำถามว่าถ้าเราไปอยู่ในแต้แวดจริงๆอ่ะในห้าประเทศเนี่ยไปอยู่ประเทศไหนดีเอารวมฟอนเทนด้วยแล้วด้วย ขออนุญาตใบแอด หรือเย่ แต่หลีเย่ก็น่าอยู่นะจริงๆถ้าคิดในมุมแบบเราต้องไปใช้ชีวิตจริงๆเข้าไป มองสเตจฉันรู้สึกเขาชิลเกินอะ 是因为这极 นั่น 寒 น่ะฉันอยากไปอยู่ 还 ที่ 是 ในรู 恐惧呢？ ฝั่งป่าโพดนะ ตอนนี้กำลังต้องดูคอนเทนต์ที่อื่นๆด้วยว่าน่าสนใจแค่ไหน 别眨眼，谢谢打扰。
家伙，再行冰之女皇的恩威， เฮ้ย 不容僭越。 ต้องมีการเรียกดาบน้ำแข็งด้วยนะเนี่ยไม่รู้เลยนะ ใช่มี 拒绝打扰。 นี่เนี่ย มันต้องเอาอีกตัวหนึง นี่เนี่ย เยี่ยมมาก 别害怕，是要3分毒，这个家伙吸墨 ฮะ 墨吧。是银剑进光 เยี่ยม 如我 มาก 斩尽无 พี่นางเป็นไรอ่ะพี่นางไม่สบายเหรอ อาจจะมีคนได้กินข้าวต้มโรงพยาบาลเร็วๆนี้ก็ได้ คนนั้นก็คือ อยากรู้จริง 一起焚寂。 ไม่อยากรู้แหละ 韩星， ๆไม่อยากรู้แล้วเหรอทำไมอ่ะ น่ากลัว อาจจะเป็นฉันก็ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ต้องบอก แล้วใครให้เธอไปกินสิ่งที่ ก็ แพ้ แต่ไม่แพ้อะปกติก็ไม่ค่อยแพ้อะ พี่จะวาร์ปเก่งไปไหนเนี่ยตามไม่ทันแล้วนะ 是引毒剑剑出，影随都不需要救。 โอ้ยเกือบปลดออกจากดัน ไปดันเลยใช่ไหม หน้าที่แสก อืม ตอนนี้ต้องการคูณ2อันที่แพงมากเลย ไม่มีเกลืออัพอ่ะ พูด2 อาร์ติแฟกต์มันมีเฉพาะนี่ดวงดาวที่หวนคืน นั่นเหรอขอ เอ ขอแบบสตาร์เร็วสักรอบ2 รอบก็ได้นะ ขอบคุณมาก เธอน่าจะขออะไรที่มากไป ทำไมอ่ะ ถ้าเล่นมาไม่เคยมี ฉันเล่นมาจะ2 ปีละไม่เคย แย่ เจอจากดวงดาวผู้ขวน 美 คื 如 น 心是 อ 枫 ย่าง 丹 เดียว 引以为傲的美丽生灵，你一定要和他们做好朋友，也不要伤害他们。 กินขนมดีกว่าเธอ กินเลยแปรงฟันเลยใส่ยางแล้วด้วยที่เกียจถอดแล้วก็ถอดออก เหมือนเธอกินได้อ่ะ อยู่คนละที่ขนาดนี้ กินได้ ยังไง ห้าม อะไรเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย กินก็แบ่งซองมาเลย อะไรวะเนี่ยเอาดูนะ แค่นี้แหละ 是要3分毒，贴上星辰为我降下，梵高大阵，我无不蔑视。无处可
我驱使。化作浮沫吧。นี่ ลงได้เท่าไหร่ อีก2 รอบ ตอนนั้นเธอกินรสนี้อร่อยปะ รสเบอร์รี่อะนะ ช็อกโกแลตสิ น้องอะไรก็อร่อยดิไม่ชอบเหรอ ไม่ก็ถามเฉยๆไง เพราะว่าเบอร์ดี้เขาทำไว้ดี อืม ก็ถามนี่อ๋อฉันนึกว่าเขาจะผสมโกโก้ลงไปด้วย มันคือฟิลแบบไดมอนด์เกนที่อัดแท่ง ไม่อร่อยดีนะ ใช่ไหม แต่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นคนละแบบกับแต่มันกินเดี๋ยวนี้ไทยมันเกลรู้สึกว่าแพงมากเลยอะ หาซื้อยากแล้วด้วย บางเซเว่นก็ไม่มี เซเว่น มีก็ไม่ครบทุกรส ใช่ไหมแต่ไม่ครบทุกรสนี่คือ 星辰， แต่ก่อนฉันชอบกินรสไอ้นี่มากเลยสตรอเบอรี่ อืม อร่อย มันรสงานแต่งเลยนะ ใช่อร่อยเนี่ยฉันชอบสตรอเบอรี่นี่แหละ ยังดี แต่รู้สึกว่าหลังๆมา ที่ทำงานเรามีท็อป แต่ว่ามันหลังๆมาแบบเหมือนเขาก็ช็อกโกแลตวะสตรอเบอรี่มันกินเล็กลงแล้วนะรู้สึกว่าแต่ก่อนมันรู้สึกว่าชิ้นใหญ่มากจำได้ว่าตอนกินของอะไรเนี่ยเหมือนชิ้นใหญ่มากๆแต่แบบทำไมกินไปกินมาชิ้นเหลือแค่นี้เองเหรอแบบเขาไม่ได้กินนานๆแล้วก็ไปกินหรืออาจจะเพราะว่าจำไม่ได้ก็เลยคิดว่ามันไม่รู้อีก1 รอบ เดี๋ยวนะถ้วยโบน้ำตรงเซตพี่นิว แต่พี่นิวมีแฟกดีอยู่แล้ว แต่จริงๆการมาของบูริน่านี่ทำให้แฟกดันเนี้ยดีใช้ได้ทุกตัวแล้วนะ ก็พูดดีน่ากินเลือดทั้งทีม 极寒，任我驱使。 ก็คือตอนปล่อยมาสคอตเขากินเลือดเกินด้วย อืม นั่นหมายความว่าก็แฟกใหม่ก็ใช้งานได้ ตัว ทุกตัว แต่นั่นมันหมายความว่าคุณต้องใส่บูริน่าในทีม 斩尽无杂， นั่น 血影如剑， เงื่อนไข 可别眨眼。 เขาจะผสมโกโก้ลงมาในแบบในเกรนของเขาด้วย โอเค เสร็จแล้ว เหมือนแล้ว เธอดูดิ อะไรเนี่ยเหมันลูกเกดเลย เนี่ย
ถ้าเป็นลูกเกดก็จะอร่อยเหมือนกัน เย้ แต่รู้สึกรสนี้รู้สึกจะหวานน้อยกว่ารสเบอร์รี่向着星辰， แล้วเบอร์รี่ฉันรู้สึกว่ามันหวานมากเลยไม่รู้หวานเพราะกลิ่นหรือว่าหวานเพราะหวาน ก็หวานก็ผ 向 ล 着 ไม้ 星 นั่นแหละ 辰， ก็เป็นช็อกโก ถ้า แลต ว่าห แล้ว วา มัน นดึ เพราะ ง กลิ่นไวท์ ข ช็อก ม ไม่ใช่ว่าอันนู้นมันหวานเพราะกลิ่นไวท์ช็อกกลิ่นไวท์ช็อกมันแบบกลิ่นไวท์ช็อกไม่เคยกินหวานๆแล้วแบบอันนู้นก็หวาน อืมโอเค เริ่มไหนนะ โอกาสเกิดใหม่ อ๋อ ไปตามหาหมวกจำได้ละเควสที่วิโรจน์เนี่ยพี่วิทย์ตามหาหมวกแถวๆลิฟต์ 这里没看到，我们去其他地方看看。 ไปดูที่อื่นกัน 不在这里， ไม่อยู่ที่นี่ 好像找起来比想象中要麻烦。水里也没有， ในน้ำก็ 还以 ไม่ 为会被 มี 吹进去呢，不知道掉到什么地方去了。 ยอมแพ้โดยที่ไม่อยากเกินไป 不想被人看到秃头的话，只要有帽子遮住就好了吧？ แต่คนมาคุมก็สิลืม 我们可以去破烂 แต่ 骨 ว่า 头 เขาอา 商 จจะ 店 ไม่ 看 ได้ 看 หัวโล้นก็ได้นะ 我 ลูก 印象中那边杂七杂八什么都有。 ร้านแลกกันโบนนี่ของสารพัดซื้อแค่หมวกเท่านั้นนะ 你怎么知道我在盘算什么？ รู้ทัน 你越来越不好对付了。走吧，先过去看看再说。 อยากได้นาเวียแต่ก็อยากได้พีอารักิโน เก็บเพชร ให้พีอารักิโนดีกว่า ใช่ไหม เราต้องเห็นผัวสำคัญกว่าสิ เอ้ยจะ 啊， ถูกต้องไหม 我怎么记得这里的老板不是你来 ถู 着 ก？แหละมั้ง 埃尔瓦德大哥去进货了，这时候一般就让我来守摊子。等下，金发的外国人， นาเวียเขายังไม่ใช่ลูกรักฉัน 会飞的白色姜饼 ชอบ 人， น้องมากจะตาม 你们就是传说中的旅行者和得力搭档派蒙吧？ ผู้หูทรงพลัง 不对，半对不对？我是想说，我不是什么起码姜饼人没你，我是得力搭档派蒙。抱歉，直到现在才有 ฉัน 机会 เศร้า 一睹 อะ 真 เธอผม 容， แล้วมัน 太 สั้น 激 ล 动 ง 了。要是有 นิด 什么 เดี 说 ย 错 ว 话的地 ไม่ 方， เห็นค 还 วาม 请 แต 你 ก 多 ต่า 多 ง 担 เล 待， ย 不要跟我这样的小人物计较。 啊，也没必要一下子这么客气，我只是吐槽而已。你们在伊犁耶岛做的那些事，早就传到梅洛彼得 พอ 堡 ฟัง 了。 เสียงจีนแล้วก็ไม่ค่อยชิ 前 น 段 เท่าไห 时 ร่ 间听说你们来到了这里，还被公爵大人亲自接待，我们都羡慕得很。 นี่เราอยู่คอนเทนต์เรา 现 ต้องแบ 在 บ 谁都知道 เป็นแบบ 你们是公 ผู้ 爵大 ดี 人 ตะ 身 วั 边 น 的 ต 后 กปะ 人， เธอ 都希望 เปิ 能 ด 见 ภา 识 ษา 一 อัง 下。 กฤษได้ปะล่ะ 与其用 ก็ 谎 ฉัน 言 จะ 来 ให้ 拍马 ผัว 屁 ให้，เธอฟัง 我 ภาษา 觉 อังกฤษ 得还是坦诚一点比较好。 ได้ ก็เสียง เล ภาย ษาอังกฤษ 说，我就是听说 บาง 埃 ที 尔 รู้ 瓦 สึก 德 ว่า 大 มัน 哥 เด็ก 好像和公爵大人关系不一般，才主动说。结果这么久过去了，公爵大人我没见过2次 ๆ，ไม่ค่อยชิน 倒 ก็ 是 เลย 和大哥成了很好的 ถึ 朋 งตอนแรก 友。 ฉันจะตั้งภาษาอังกฤษ 谁做事还没点目的了，但目的是否能实现，也不能强求嘛。所以你又看上我们了？一码归一码，能碰见你们本来就是我的荣幸。对了，你们想要什么？没问题，随便挑吧，不用担心特许券，都由我来买单。那怎么行？太不好意思了。哎， เสีย 反 ง 正 แปล 大 มอ 哥 น 也 จี 不 น 发 ก็ 我 ดู 工 แบบ 资， ละมุนตุ้ 每 น 次 ดี 就让我挑些看得上的东西带回去。 เฮ้ย 我最 ฉั 近 น 也 ก็ 不 เสี 缺 ยง 什 ไท 么， มอนจีน 不如送给 ฉั 你 น 们 รู้สึก 交 ว่า 给 เสียงไทมอนญี่ปุ่น 那 มั 我 นเจ๋ง 挑挑看吧。 ดูอ่อนโยนอะแปลมอนจีนอะ เห็นไหมไทมอนจีนดูเป็นแบบ 真的 อ่อ 不 น 再 โย 学 น 一 แล้ 点 วก็ 吗？ เป็นแบบ 这 น้อง 种机 น้อง 会 ดู 很难 นุ่ม 得 นิ่ 哦。 มอะ 不用了，这样就够了。 เป็นไทมอน 占便宜和随便拿 ญี่ 不 ปุ่น 一 เลย 样 ฉัน，รู้สึกว่าเสียง 还是占便宜更开心。 เสียงหลงแหลมอะ 算了，聊这个话题就太复杂了。
那个人还在等我们呢。谢谢你， น้องดูดี 那我们 ไป 就先 อะ 走 เสียง 了。 น้อง 谢谢惠顾，记得在公爵大人那里。这种要好评的方式真狡猾呀！花了挺多时间， ไหนภา 希 ษา 望 อัง 箱 กฤษ 子里的人没有憋坏。 ไหนๆเราก็มาฟงติงแล้วบูชูไม่มีภาษาฝรั่งเศสไปเลยใช่ไหม มีบอกของงบหน่อย ก็ไปเลยบูชูว้าวขึ้นไปเลยแล้วกัน You can come out now. We found your hat. You did? Oh, You can come out now. Saved That's my life. it. Just one sec. Wait. So you're not actually bald. You've got such a full head of hair too. เสียงแปลว่าอังกฤษ I คือ told สูง you that ปี๊ there ด had เลย been a misunderstanding. This has nothing to do with my hair. Wait, this isn't my hat. Well, we got you a new one. We tried really hard to look for your hat, but no dice. Ah, I see. Thank you so much. I'm really grateful, but unfortunately, there's just something special about my hat. Does it have some kind of sentimental yeah. value? But, sorry, I can't explain at the moment. Time's tight as well, so I suppose I'll keep looking for a while. If you're looking for a hat, I just picked one up over here. Is it yours? Your Grace! เอ๊ะคำว่าอยู่เกรสเลยเหรอเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกวิทลี่เนี่ยเรียกพี่วิทเนี่ย Oh, hey, Risley. It's been a while. Wisely Well, it's a slow day today, so I decided to go for a little stroll. Even if your workspace isn't cramped, it's still good to get some air. I'll say, I'm not at all surprised to find the two of you here. You never could turn down someone's request for help. It's what good adventurers do, after all. Is that so? Maybe I should consider asking the Adventurers Guild to open a branch here. As I recall, these hats are very important to members of the Beret Society. Best you avoid misplacing it again, You might not have the same luck next time. Understood. Thank you so much, Your Grace. Then I'll be off. I'll get going now. What a strange guy. Why did he care so much about his hat? Oh, and has he done something wrong? When he saw you, it was as if he'd seen a ghost. Oh, not at all. In fact, members of the Beret Society are model prisoners. They work hard and never get into trouble. They've saved me a lot of work, in fact. As for him, I'd guess he's just more of an introvert. It's not unusual for the more shy prisoners to freak out when I show up unannounced. Huh? สิ่ง Shy? ที่ไว There ลี่ are โอเคเลย prisoners who are afraid to talk to people? Prisoners are still people, after all. There are as many crimes and motives as there are stars in the sky. The idea of the criminal as a selfish, heartless brute is just a stereotype. Such labels could never capture the complexity of even a single individual person. What kind of a person a prisoner may be and why they've committed a crime, we'd never know these things if they don't share their story with us. Huh. You've got a point. Anyway, it's all good as long as it makes sense to you. มีคนที่ตั้งใจทำงานอยู่ด้วยเหรอ Although most of the societies here will just turn individual brawls into mass ones, the Beret Society does appear to be an exception, and it's instead trying to experiment with some novel and interesting things. If you have some time, why don't we grab something at the Coupon Cafeteria? It'll give us time to catch up too. And if you're still interested in the Berets after that, I can take you to their usual gathering place as well. I'm not the biggest fan of that
cafeteria, but if we're gonna catch up, กันเถอะ All right then, please follow me. ไปกินข้าว ไม่กินข้าวเหรอ ไปกินข้าว แม่ตักข้าวกันให้ลูกใส่ข้าว เดี๋ยวใจเย็นข้าวมึงกินข้าวไปคนเนี้ย ทำมาได้อีฮิ Welcome, Your Grace, and the traveler. ภาษาอังกฤษใช้โยเกสเลยคือในยุคนี้คือใช้โยเกสเลย Unfortunately, we weren't informed of your แต่ visit โย in เกส advance, ก็คือ so ใช้ we กับคน didn't ยศสูง prepare อยู่ any แล้ว super deluxe welfare meals today. ใช่ใช่ใช้โยเกสถู I'll กแล้ว pass on the food then. What about you? กำลังนึกถึงเกมออฟโทนอยู่นะว่าเวลาเรียกพวกหลอด also pass. น่าจะใช้โยเก Maybe ส we'll save her stomach for something better. What a pity. It would seem that none of us can properly appreciate your skills, Walsey. Then I must beg Your Grace to find me some more ingredients so I can come up with some more welfare meal recipes. If you're not in the mood to eat, I can get you some drinks. We just got some great shipments in from above. Yes, please. Paimon didn't know you could get non-welfare stuff at this place. It's not for everyone. Think of it as a special treat for VIPs. Oh, now that's what Paimon likes to hear. In that case, 2 bottles of the drink for Paimon, please. 2 bottles coming right up. Our first meeting took place on short notice, and we were both swamped by everything that happened after, so there was no time for more casual chit-chat. I'm actually quite fond of stories, you know. Of course, the others have already told me a lot about your deeds in Fontaine, but I'd love to hear it straight from the source. Whoa, that'd be quite the long story. เล่าเรื่องอะไรให้ไบรท์ฟังดีพวกเราต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเริ่มรู้จักฟันเทนนิดหน่อยแล้ว จริงก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเท่าไหร่เราเริ่มรู้จักฟันเทนหน่อยนึงแล้ว I see. Certainly that'd fit your title as the traveler. Seeing everything for yourself, recording everything to the best of your ability, and making lots of friends along the way. I'm sure that by the end of your journey you'll possess an unmatched amount of perspectives and opportunities. Paimon gets the sense that you're trying to flatter us. That guy we talked to earlier was obviously Paimon trying to บอก get us ว่า to ดู put อวย in a แล้ว good นะ word for him, but you're the Duke, right? Why would you need to get on our good side? Well, after all, you did help the fortress and I maintain our autonomy. Is it so strange that I would want to give a few words of praise out of genuine admiration? So this is a matter of trust. Which is unfortunate, since I don't have nearly as interesting of a story to offer about myself. I was convicted and sent here at an early age. เป็น I only โทษ became the โด top น dog ตั้ after งนาน spending a long time figuring ห out ลังจาก its ที่ล inner งดูคุกคาม workings. มานานสุดท้ายก็กลายเป็นหัว Power หน้า and ที่นี่ control come in many ส่วน forms, วิธี some การ fair เอามัน and ไม่ ethical, ควร others อันดีร้าย less so. And since we're all sinners here, แต่ the ผู้ช victor นะที่ calls จะ the เป็นรา shots, ชา no แต่ matter ดี how ได้ we ฉ manage ลา to ด get to the top. So, what do you think? Didn't put you much more at ease, now did it? Kinda. You're really different from most of the people we've met so far. I'm มีคน perfectly เพิ่ง aware ตื่น of that เมื่อวาน too, ไม่ได้น but อน even ก็ so, เธอนอนตอนเย็น that ไป doesn't make แล้ว me think any มัน less จะ of น you. อนตอนคืนต่อได้ไง I would very much like to maintain friendly เมื่อวาน relations นาง with you two. ทำพอร์ต อ๋อ แล้วก็ ทำ ไป พอร์ตด้วย ไม่ได้นอน แล้วก็ทำไมทำพอร์ตมันเยอะขนาดนี้นเลยอยากรู้จัง ถ้าบอกนางตื่น Your บ่าย Grace, สามอะ after following your instructions, we were able to find a box of undeclared contraband in the latest shipment of cargo. They were extremely well hidden, and we've confirmed that the senders have been using this method เดี๋ to ยว smuggle สู้ๆ goods นะเด็ก for a โมโห while. รอบยื่นพอร์ต We're trying to trace the goods to their source. Got it. Leave the box here Ayun. and contact me immediately if you make any progress. You're dismissed. Yes, Your Grace. Sorry, I'd almost completely forgotten about this. She mentioned something about contraband. Are they like dangerous goods? Not necessarily. The term is just applied to things people want to bring in on the sly. ไป Many people here are experts at pulling rabbits out of the most ordinary hats. So we have to examine everything carefully. Now,
What do we have here? It's more or less what I expected. Whoa, this is certainly a box of curiosities. Mora, snacks, yarn, balls, ropes, mechanical parts, and even a gem. Wait, if you've confiscated this entire box, then does that mean all of this belongs to you now? Yep. We can't just send them back up now, can we? What? But that's just insane profit! Traveler, why don't you become a duke as well? ให้เธอเป็นเดยูได้ไหมงั้นชัยดิวไปของฉันแล้วล่ะ It's only been a couple minutes since we agreed to continue friendly relations with each other, and you're already planning to overthrow me? Jokes aside, I didn't know you'd be so interested in this box. How about this then? เรื่องอะไร You ก็ can ได้ pick อย่างหนึ่ anything ง you จากของ want น้ำม from นต์ me. นี้เธอรู้ของขวัญ Consider แล้ว it กั a น gift from me. ตื่นมาถ้าเกิดใช้ทักษะเพียบ You'll let Paimon pick anything? มาเฝ้าอู่ No นะ takebacks. Paimon will have you know that she's got a real good eye for treasure. I never joke about things like this. Alright, Paimon's gonna have a look. Paimon wants this one. This dark, sparkly gem. You just know it must be worth a ton of Mora.เอา Actually, never mind. Paimon doesn't want this gem anymore. Can Paimon pick something else instead? เป็นอะไรไปมอน There's something weird about this gem. Paimon remembered a lot of bad things when she picked it up. Paimon couldn't even tune them out. It's as if the gem was just drawing them out of Paimon's brain. It was super spooky. Is that so? Let me give it a try. Paimon's right. I too experienced some unpleasant flashbacks. Are you sure? I wouldn't exactly call it fun. ร่างกายฉันค่อนข้างพิเศษ Fair enough. Go ahead. I don't think it'll have a effect. เอาไว้เป็นคาสซีนแล้วเอ้ยโอ้โห Are you okay, Traveler? You also saw something, right? เห็นอะไร ความทรงจำที่ยากจะลืม เป็นอย่างที่พวกเธอว่าจริงด้วย ความทรงจำที่ยากจะลืม อยากรู้เลยไปมอนเห็นอะไร อาจจะเป็นแค่อดีตที่ตอนอยู่ด้วยกันก็ได้ ยากที่จะลืมไง I'll take this gem then and run a thorough investigation on its properties. Paimon, feel free to pick something else. Then, actually, never mind. Paimon's gonna pass. Paimon was thinking about one of the snacks, but who knows if it'll also make Paimon sick. You do have a point. In that case, we should destroy the entire box and all of its contents. Seems like we're almost done with our drinks, too. Let's go check out the Society's gathering place, then. I can introduce you, and we can also continue our conversation while we're at it. Wait, are you this free every day or something? ว่างแบบนี้ตลอด Just เลยเหรอ noticed? I wasn't exactly busy the first time we met either. อะไรที่จะเกิด โอ้ยอยากแคปรูปเมื่อกี้ไว้เลยไหม We are honored by your visit, Your Grace. All of us at the Society have been waiting for your arrival. Are these your two guests? Mm-hmm. Let me introduce you to them. Traveler, this is Dugier, the head of the Beret Society. This is their gathering place. เดี๋ยวมัน Members can find all sorts of drinks and snacks here, as well as a large variety of books and other resources. Every once in a while, the Society will also host activities and seminars, which are always well attended. You flatter me, Your Grace. All we did was set up an organization in the same way as you would in the world above. It's so easy to feel lonely and helpless when you arrive here for the first time.
I remember that feeling all too well. None of us knew anything about this place then, after all. But that's when the thought came to me. If we could help everyone turn over a new leaf, they would no longer have to lead such gloomy existences. Thus, it was with your help that I founded the Beret Society. Oh, so you were also involved with this, Risley? My part in this was minimal. All I did was follow procedure and rubber stamp the application. I'm sure you have a very good sense of what this place is about by now. As you know, not everyone takes their sentence seriously. But the Society is a great place for those who wish to turn things around. Exactly right. Here, we keep an eye on each other and remind each other of our goals. ไม่เสียงภาคดูไม่น่า Everyone ไว้ can ใจเลย focus on rehabilitating our mental states and even make many new friends. Our operations are entirely funded by members' donated goods and credit coupons. Same for the things you can see คือ here. Who knew you could find such ก็ a เป็น place ภาค in the ที่เรา fortress เป็น of แบบ Mirapede? ทำให้นึกถึงการ์ตูน Right, and พวก what's แบบ the deal with the hats? การ์ตูน There's nothing deep การ์ตูน about เน็ต it. เวิร์ก I just felt like we needed some kind of visible identifier. If our members felt joy and pride from being a part of this group, then the hats would become a point of pride for them as well. And when we're together, we will feel a sense of community from seeing everyone's hats. Optimism, community, hard work, and a desire for a new life. I hope this hat will show everyone everything we have been working towards. In other words, that hat has come to represent something like a model citizen, which also helps them recruit new members. Once again, you are exactly right, Your Grace. That's a part of our goal as well. Let's take a little ก็เป็นอย่างนี้ seat บรร over ยากาศเหมือน here. There's ดู no เกม need ออฟโท for น us to stand. ที่ I'll เป็น ask เวอ the ร์ชัน members to get us some drinks. Please, wait here เวอร์ just ชัน one ยุค moment. 80 You know, feel free to look around too if you want to learn more about us. Oh, right. What happened to your slow day, Risley? Seems like I shouldn't underestimate an adventurer's keen sense of observation. I'll bear that in mind the next time I need to do something low-key. Kidding, of course. We're just discussing some small matters. It shouldn't take long. We've also already Kunya gone over pen the ya, sama. organization's vision. โปร Instead of ด listening to คุย me, หน้าใครไม่มีเพชรก็ข้ามไปแพทหน้าเลย Yeah, they're supposed to be like the model prisoners, แต่ right? เมื่อกี้คุณรับ So this เปิด is แม what ป the ใหม่ spot looks like. เราก็ยังเก็บไม่ครบตรงไหน Hey, you there, newbie! Hello? Are you talking to Paimon? Yep, I'm talking to you. Now, why don't you follow my lead and take a deep breath before letting everything out like this? Ha! อืม That's how I pump myself up every day. A lot of my friends have ไม่ found มี it เพชรก็ super ใครเลย useful too. ข้ามไปนาเวียเลย With one shout, you can release all the fatigue, resentment, and unpleasantness from your lungs and return to the day with all the optimism in the world. Why don't you also give it a try, huh? I promise that it'll work. Paimon's gonna pass. Feeling shy? That's alright. As long as you remember this trick, it'll come in handy one day. Just remember to take a deep breath and let it all out if you find yourself at your wit's end. รูปเพลหลังข้ามแบบสบายๆเลยใช่ไหมมันเป็นตัวเมน DPS เนาะไซโนกับไอยาโตะต้องดูสีดาวแต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้ทั้งคู่อะมีทั้งคู่แล้ว Welcome to our มีประจำตัวแล้ว gathering ด้วย place. ใช่ไหม Is there ก็ข้ามไปเลย anything you'd like me to explain ไปกด to นา you? เวียไงแพทหน้าเป็นนาเวียนะ Okay, we're just taking a look around. Well, that's not a bad comparison. It is my job to explain our amenities and benefits to our latest members. I'm sure Mr. Dugier has already explained some of it, but allow me to fill you in some more. ตู้หน้า Besides ไง the space เนี่ย which แผ่ our นหน้า members ชาร์ลอ use ต to rest and ตู้ๆนะ relax, we also have ขอให้ได้ an ขอให้โดนนะ entertainment ชาร์ลอต room, a fitness room, แต่ตอน and a ที่ไม่มีเพช self-study ร room.
These rooms are open อาจ to จะออก all เร็ว of ก็ our ได้ members. 10 โล We ออก want เลยอย่า everyone ง to นี้ be able to use their free time to the fullest. 4 ดาวน่ากลัว Wow, 5 ดาว that's น่า pretty กลัว cool. Do you have a restaurant too? If you did, you also wouldn't have to eat at the ตอน big นั้นจำได้ว่ากด cafeteria ตู้ anymore. สินค้าไป2 ทอง Unfortunately, จากเจ๊ห we มิง4 don't. 2ขึ้นมาแค่ For 4 matters 5 like that, we still have to rely 2 on ท His อง grace. ย้ำว่า We 2 started ท a อง collaboration with the เหมือนสตาร์เร cafeteria ล a ชั้น while ตอนนี้ back, though, so ยังไม่ออกเลย they'll กุ้ย let หนาน us เพิ่ม borrow their kitchen to do แต่ some ลูก้า simple ก็คือ research 4 into ตัวแล้ว recipes and อี 5 cooking. แล้วผู้ฉางอีก 2 ตัว Yeah, Paimon can definitely see how it'd be Eh. easier to live your life if คือ you ก็ had น่า all จะ the ยังพอกด support. 4 ดาวได้เรื่อยๆแหละก่อนตู้ออก Yep, and that's exactly That why I remember Mr. it. Dugier ข founded นาด the ตอนนั้นฉัน society. กด We all เย่หลาน think we ไปตอน made ที่ the ชิโนบุ correct เข้าตัว choice ครั้งแร to ก join him. ไม่ กด ออก จ เล น ย ออกทอง ออกทองไม่พอหรือชี้ชิโนบุไม่ออกอีกนอกจากนั้นก็ตามกดมาทุกตู้ที่มีชิโนบุก็ไม่ออก Hey, what ส are รุ you ปได้จากอะไร You Oh, are um, guests of the Duke, are ก็ you ถาวร not? โด We've got Yeah. some classics. Yeah, most of them are writing diaries or autobiographies on their time in the organization. Some quit drinking. Some learned to tailor. Some became real good at calligraphy. And even I've learned to use a camera. We find it kind of funny. You see, had we managed to stay above ground, none of us would have ever had the time to learn any of those skills. Ah, it's because you all have a lot more free time แต่ฟูลี now. น่าถ้าหลุดฉันก็ Not only ก็ that, รอกดหนาเวีย but คือถ้าไม่ได้ we've หลุด also เร็ว now นะ got แบ the บ mental space to think about 70 โล taking แล้ว on หลุ new ดอะไร things. เงี้ย Before we ก็คง came อาจจะข้าม here, เป็นนาเวีย we เล were ย constantly exhausted just แต่ trying ถ้า to live. ถ้าหลุด With how เร็ว the ก็ Duke จะ and กดต่อ Mr. Dugier ถ้าได้ have ฟูลีน่า organized เร็ว our ก็จะกด lives อาวุ down ธ here, ให้ though. All we need to do is think about สวั the ส things ดี that ฮิ we มา want to รี do. มาบุไฮค่ะ You never know what you may be good at until you give it a try. And while you're here, no matter what you do, you won't get judged for it. After all, there's no need to conform to societal expectations. So this is something like a safe space. Yeah, that's exactly right. After all, not everyone is good at น้องฟูลี fighting น่าตกน้ำ or ไม่ได้ have the physical strength to do hard คือคาแรค labor. เตอร์นางมีคนไม่ชอบเย Society อะ is exactly what some of us need. รอเล่นเนื้อเรื่องก็ได้ And เนื้อเรื่อง that's it. เพราะว่า I just finished แอคหน้า organizing this ฉาก shelf หน้า as well, มัน so ก็จะ feel เป็น free to check เนื้อ it เรื่อง out ที่ if แบ you บ want. ฟิลเปิดเผยความ Just จริงแล้ว remember อาจจะไม่ to put the 100% books ของ back ฟูลีน่า after แต่ you're น่า done. จะเปิดเผยอะไรมาเยอะแล้ว Don't worry, we will. ดูฟรีๆน้องฟูริน่ายังคะยังเลย มี PV ด้วยเหรอ Alright, we've talked to น่าจะเพิ่งปล่อยห everybody. รือเปล่า It sure Yeah, sounds like think we're about it. all pretty happy. เนื้อเรื่องเท่ากับต Explain กตัว why ละคร Risley only จีน had good things to say about this place. อย่างความลับฟูลีน่าที่ทำไมเขาถึงใช้ Huh. พลัง It looks ศา like สต they're ร์กับ starting to wrap up their วิญญาณ conversation ได้ as well. Let's go over to them. Of course, Your Grace. I will attend to those matters right away. Okay, โอ้ย then I อี don't พวก have anything ที else to add. อีพวกไม่สปอยดีกว่าที่น่าอยู่เนาะ What did you think about this place? Now, note that your opinion will also affect my review of Dugier and the society as a whole. Wait, I didn't know they were all. It's all right with me, though. Paimon thinks it's something anyone expected Oh, you to yeah. get a society Lordy. going here of all places. ใช่ไหมล่ะ ไม่แบบพูดทำไม Uh, yeah, you're What? right. By themselves, our resources probably don't feel like much. ทำไมช่าง The ไม่ prisoners ก็ here รู้ all แต่ have แบบ very different ความแบบ personalities and ไม่ต้องพูดตั้งแต่ psychological ไหนก็ needs. ได้อะไรแบบนี้ Our needs are ไม่ like สปอย violent ดีกว่า beasts. คำว่า If ไม่ we ส can't ปอยดี face กว่า them properly, คือไม่ they'll ต้องพูด grow ถึงสปอยตั้ง restless แต่แร and กเลย enraged, causing pain and conflict. อ่า But if we can placate them, they lose their fangs, and they can even be converted into fuel for far nobler pursuits. Which is why, in my opinion, Yeah. learning to reconcile with ฟูลี oneself น่า is แสด the ง first เก่งเวอร์ step on the path to redemption. รอเนื้อเรื่องเลยค่ะ You've hit the nail on the head, Your Grace. Before I founded the คือความรู้สึก society, เรา I ฟูลีน่า met เขา too many ต้องการการยอม people รับ who แห could ละ not come เขา to ถึงแสดง terms ออก with แบบนั้น themselves. And I'm sure that a part of your support is มัน rooted คือ in เด็ก your ที่แบบ desire to help those พยายาม people นั่งหน้า find ชั้น their way. เรียน พยายามตอบคำถามครู พยายามเสียงดังกว่าใคร And เพื่อน Paimon thought เพื่อที่ everyone จะ was ให้ทุกคนส enjoying นใจ life อะไร just เงี้ย fine, working and เขาอยากเป็น fighting. ที่รักของทุก Of คน course, that lifestyle is more than enough for some people in the fortress. For others, though, they would just be useless แต่ distractions. นางดูเป็นเด็กแบบน่ารักนะ Speaking of fighting, อย่าง I'm ตอน not ไอเดอ sure ร์แอ if นิเม you ชัน knew ที่เอา this, น้องมา but น้ำมา even ถือ His อะไร Grace sometimes fights in the ring. น่ารัก น่ารัก เลยดูไปดูมาเหมือนเด็กเหงาเลย Wearing those high ใช่ cut boxing น้อง gloves ฟิล of เหมื yours? อนแบบเด็กอยู่บ้าน Oh, คน almost เดียว never อ่ะ need them. แล้วพอไปโรงเรียนก็เลยแบบคึกๆอ่ะแต่พอกลับมาบ้านก็จะนั่งเ
เหงาๆอยู่ในบ้านคนเดียว โอเค ไม่มี ฉัน ใคร รู้ เข้า แล้วว่า ใจ ทำไมฉันไม่ชอบ เหมือนเธอเลยใช่ไหมล่ะ เกินอ่ะ
จริงมี2 บุคลิกไหมนะถ้าจำไม่ ได้ ผิด ได้ยัง เขาบอกว่าต้นแบบของฟูลีน่ามาจากเซเล่ในโฮงไกอิมแพค ถ้าแล้วก็ทะเลเล่ในโฮงไกอิมแพคอะมี2 ตัวตนจริง ใช่มี2 ตัวตนเลยอันนั้นคือ2 ตัวตน Isn't that the guy who lost แบบ his 2 hat? บุคลิกแบบ Think ชัด you เจ can น get relaxed แล้ว too? ก็ แยก มี ออกมาเป็น2 คนด้วย แล้วเราก็ยังเห็นในเกมเพลย์ว่าฟูลีน่าเขาสามารถเปลี่ยนสีชุดอะอาจจะเป็นคนละคนหรือเปล่า แล้วตอนนี้สมาคมไบเล่คือกำลังตกใจอะไรกันอยู่ Are you feeling all right? You are looking a little pale. No, I'm fine. Thank you for helping me get my hat back. อาจารย์ของฉันรู้สึกว่า I'm sorry. ไม่ but ฉันรู้สึกว่า I've คล้า got ยอาจารย์ย่ารู้สึกคล้าย คล้าย จ จ ริ ริ ง ง ริ ริ ว ว He's still as weird as before. จำชื่อในโฮงไกอิมแพคเขาไม่ได้ แต่ว่ามันมีตัวละครหนึ่ง Dujier, ที่ค do ล้าย you ๆกัน know what's up with him? แบบฟิลประมาณนั้น แต่รู้สึกว่า I'm ไม่รู้ also ดี not รู้สึก too ว่าอา sure จารย์ about แอบ that. As เบา far ไป as ห I น่อย recall, he's always been a Bao little Chứ vậy strange, but แบบ I'll การแต่ง check ตั up ว on him ฟิล later. อะไรแบบนั้น น้ อะ อยๆ After อะ all, it's my เรายังไม่เห็นเต็ม responsibility as ตัว the เลย เรา leader เห็น to แค่ make sure that เครื่อง no หัว one เขานิด falls หน่อย through เอ the ง cracks. แบบสีอะเธอความคู่สีอะ Where were we before we แต่ got ถ้าอาจารย์ sidetracked? เพเบิร์นี่อาจารย์ก็จะน่าจะอบิสนะ ก็ปะโห อาจารย์น่าจะอยู่ฝั่งอบิส อยากเล่นบางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งไหนเลยก็ได้ Oh, right, about that. Hello. You might Well, have thought Ajahn- that I was joking, but in a อา place จารย์ like แค่ that, อยู่อะ everyone เรา believes รู้แค่ว่า everything อาจาร in ย์ their อยู่ power ใน to อา win. บิสแต่เราไม่รู้ว่า And อา when จารย์ emotions เป็น run high, ผู้เดียวกับอาบิสหรือ things เปล่าหรือ often แค่ตก spiral ลง out ไป of เหมือน control. ชาย That would be when I need to pull out my gloves Really? to maintain เราออก order. มาไม่ได้ Sometimes you might need more than just ไม่ gloves อาจ as จะ well. ตัดสินใจไม่ออกมา This เอง pair แบ of บอยู่ handcuffs อยู่ has ไม่ also come in handy quite a number of times. ก็อยู่ในนี้ดีแบบฟิลแบบอยู่ในนี้ดีกว่าออกไปข้างนอก You're อะไร still เงี้ย carrying it อยู่ with นี่ you? แหละไม่เป็นไร Yeah, I kept it on me because of its special qualities. It won't affect me as long as I don't let it come into contact with my ทำไม skin. ไลน์ในดิสคอร์ดเสียง Go มัน on, กระตุ you กกระตุก guys. วะ Pick up the item for His Grace, would you? หายละหายละ Yes, right away. หลังจากจายมาหลายคนก็เลี้ยวแหกโค้งกันหลายคน ก็ดูน่าสนใจดี That gem shines with quite the dazzling light. I That- hope it that- hasn't been damaged. Your ยัง Grace, ตกไม่ please ได้ let me know if there's something ไม่ wrong เหมือน with อา it ราชิ now. โนะที่แบบ เห็นครั้งแรกแล้วแบบ It คน still นี้แห looks ละ good to me. คนนี้แหละ Say, Dujier, have you ever seen a gem like แบบ this? ชอบนะคะอยากได้ Never, Your มาอยู่ใน Grace. ไอดีเรา Don't คือ think I've ever been rich enough to afford this kind of a thing. ความเบดลี่นี่มัน I guess that's fair. We've already gone over most of the things that I wanted to talk about, so let's เขา wrap สนุก up. กับการเล่นกับเหยื่ออยู่ The เนี่ย traveler also has some other plans, after all. ฉันไม่ชอบคนแบบนี้ กำลังแหมพวกแกรักเราเข้ามาฉันก็รู้แหละ แต่ฉันจะ Got ปั่น it, พว Your กแกสัก Grace. พักหนึ่งก่อน Take care, everyone. I'll take you to the exit. การตลาดเราดีเขาก็ปูมานานแล้วนะเรื่องของอดีตของชาย เรื่องอาจารย์ที่เขาไปติดอบิสปาวานในอบิส I'm sure everyone would love it if you were to visit เนาะ again. แต่ไม่คิดว่า And จะ that มา goes ใน for แบบ you as well, พา Your ร์ทของเมือง Grace. น้ำ We นะ wish you all the best ใช่ in ไหม your ตอนแรก endeavors. เราคิดว่าน่าจะไปอยู่เซเนชิยากันหมดเลยใช่ไหมนะ ใช่ไหมเพราะว่าเป็นชายมาจากที่ไหน ใช่ แล้ว ใช่เป็นชาวเซ เมื เน อง ชิยา น้ำด้วย Paimon แต่จ doesn't ริง think ๆ มันมี we เควส needed โล any กที่เรา plans ไป for ลง the rest อ of บิส the อยู่นะ day. Why did you lie to him? ใต้เมืองฟอนเทียนอ่ะ Well, แต่ฉัน what's ยัง your ไม่ได้ท opinion of this ำมันมี society ใน now that you've เทวัต taken a แมป look นี่ around their headquarters? ที่พอกดหาไอเทมแล้วมันไปโผล่อยู่ใต้แมปเลยก็ง Weren't ง you เหมือนกัน complimenting them the entire time as well? Paimon doesn't remember exactly what you said, but wasn't it something along the lines of encouraging people to embrace their new lives with optimism? There's only one potential problem. If the society does too good a job managing and rehabilitating its members, you may be soon out of a job. 10 ธันวาเดือนหน้าฉันก็สอบ That รอบ is แรกแล้ว certainly เหร a อเธอ possibility. But at this point in time, they're still reducing my workload by managing and rehabilitating ตื่น prisoners เต้น in my stead. 4.3 น้อง I wanted to ที่ see just how much ใช้ they've ปืน managed ปิด to ตาข้างหนึ่ง accomplish, อ่ะตัวละครใหม่ and น่า also ตื่น get เต้ a น sense of น้อง Dujier's สีดา plans ตัว for ใหม่ the future. Ah, I fine. arranged for a meeting out ofคน curiosity, but น้อง น้องเป็น I หัวหน้าหน่วย noticed ลาดตระเวน faint hints of dissonance. เป็นน้องอ่ะ รู้สึกว่าเป็นน้องอะ อย่าบอกว่าเป็นหัวหน้าเมลูซีนนะหน่วยลาดตระเวนของข้างบนอะหัวหน้าหน่วยของเมลูซีนอ่ะ ว้าย วันนั้นน้องหรือเจดูจากรูปแล้วน่าจะน้อง น่าจะน้อง น่าจะ น่า ไซ จะ ลู ฟิล มี แบบขนาดใช่ไซลูมี As expected, เขาก็ you มาพร้อม also เจ picked นา up เวียแล้วนะ
The whole truth is a bit มาพร้อม complicated, น้องนาเวี so ย I'll explain everything to you later. I can't No tell you way. right now, though, that this was an unexpected turn of events. I had hoped to take care of it in secret, but now a confrontation may no longer be avoidable. It's hard. You've completely lost my mind. อยากได้คอ Why ลี don't นะ you take โห this opportunity to check back on the gathering ใช่ไหม place? Just tell them you คอ left ลี something เขา of yours มา there พร้ by อม accident. คนไหน If my ยังไม่บอก hypothesis ใช่ is ปะ ยังไม่บอก correct, ยังไม่บอก Dugier should already have left. ก็อาจจะเป็นแพท And ถัด with ไป his watchful eye แล้วค่อยอ removed, เล็กซิโนก็ได้ you may well get a very different reception from the 4.3 members. นาเวียอาจจะเป็น 4.4 คอลีน 4.5 อเล็กซิโนอันนี้คือไม่ลีกเลยนะ I'm just following the most popular playbook in อันนี้ Fontaine. คือเดาเนาะ Investigate, Dao. obtain evidence, and then use the truth to นี่ render ใช้ปืน judgment. ชอบ It's been โวย so กว่าพี่ long นิวนิด since I หน่อย got อยู่ to นะ watch a performance at Opera Epiclese that I've even begun to miss it. คอลีนก็ใช้ปืนนะต้องบอกคอลีนด้วยแล้วนะ ก็ไปโชว์คอลีนะแบบดาบเล็ I'll กใช่ไหม explain เป็นดาบ everything to เล็ก you เนอะ later. ถ้าใช้ดาบเล็ก But right now, we need to seize this opportunity. ไหนบอกไม่ใช่เม What น we can from them now while they're all in one place. ห่างเสีย ไหนฉันบอก We ไป might เอง not ไม่ get ใช่ another chance เมน like ดาบ this เล็ก anytime soon. ก็เธอจะข้ามฟูรีน่าอยู่นี่ไง แต่ดาบเล็กฉันเต็มไอจีเลยนะเธอ กดดาบฟูรีน่าเลย ก็อยากได้นะ เอามาให้น้องมีน น้องมีนท่าน้ำใส่น่าจะแรง ขึ้นมาอีกหน่อยห ไม่ นึ่ง คือแบบ ขึ้นมาอีกหน่อยห คื นึ่ องคือดาบดีๆอ่ะแล้วฉันแบบเอาให้น้องมีน เอาให้น้องมีน แล้วก็เอาให้น้อง Just มีน as Risley said. Seems like Dugier is no longer here. You said you felt there was something off about this place, right? Paimon will do her best to เฉ help. ลยแล้วฉันเมนน้องมีน เธอเมย์น้องมีนเนี่ย ใช่ไหม Wait, you ก็ดาบเล็ก guys ฉันเมน are... ตอนไหนบ้าง We're really sorry. We just น้อง realized มีน that กับ we ชิโนบุ lost something and Oh, okay. เบนเน็ตสีเขียว ของหายมีใครเห็นขวดแก้วใบหนึ่งไหมอิ๊ะเลิกรักกันใหญ่ nobody. สกิลท่าสวยทุกคนในฟอร์ ขนาดใหญ่ประมาณนี้สกิลท่าสวยทุกคนในฟอนเทนคัลเลอร์เวอร์ใช่ไหมสมแล้วที่เป็น It's not like we lost the whole Parang Vandamora or anything. ใช่ไหมเมืองผู้ดีอ่ะ เป็นเมือง Look ผู้ for ดี it ourselves if none of you caught a glimpse of สม it. แล้ว We're not gonna tell ไม่มีใคร Risley ทำให้เรา anything. ตกจากที่สูงเนี่ย I'll คือ go อะไรเหรอ find Mr. ตกจากที่ Dugier. สูงอ่ะ มันจะมีทุกเมืองเราจะตกจากที่สูง อ๋อเหรอ Uh, ก็ในพีบีก็เห็นอยู่ เราไม่ได้ตกหรอกนะมันมีคนตกเราเลยโดดลงไปช่วย อันนี้เราโดดลงไปช่วย Look around for it, yeah? Uh, ทำท่าแบบนี้หล่อนมีพิรุษนะพิรุษอะไรฉันไม่เคยมีพิรุษอะไรกับใครนะ เราโดนผลักตก Hey, what do you ผลักตก want? ชวา isn't this นะ how you greeted us พาม earlier? Oh yeah, that's right. You ทำ sure ไม are เขา a หัว fast แล่น learner. จังวะเขาเพิ่งเล่นมุกไปอยู่เลย I ate something earlier, so you're looking for แม่ something? เป็นโดนอะไรมาหึ โดน Hey, hello? กินไม่ทัน Hello? How can I help you? The Beret Society Okay, offers a variety of yeah. resources and ผลักตก benefits ช to... วาดี You don't know. Sorry, that's not what I meant. It's just... There's แต่ถ้าเป็น nothing ผักตก more ช I วา can tell ช you. บาจะเป็นดอกไม้ แต่ถ้าเป็นชาบาแก้วจะเป็นยาเอก ใช่ไหมแต่ถ้าชบาแก้วจะเป็นยาอีก Are you still อ่ะ organizing ง the ง groups? คนไม่ทันงงกันเท่าไม่ใหญ่ เขางงกันหมดอะเธอ เขางงกันหมดอ่ะ I'm sorry. Tolok But you ka, can't wala check na. out the books right now. We weren't thinking about that. Sorry. Okay, Paimon sees what you meant now. Seems like they Oh, really yeah. don't want to talk to us, so let's just head back. เอ๊ะฉลามแกลองไปเซิร์ชไอ้นี่ชาบาแก้วในก้านกล้วย เหมือนยาเอกไหมแล้วเลี้ยงเรามีลูกใช่ปะเป็นช้างเด็ก 2 คน เป็นละมุดกับอี How are things at their เหมือนไหม headquarters? แม่ละมุด It กับ was ไร as if เด they น had โช all คุน turned into เออ completely ละมุด เพ กับ ราะเอคือแม่จำชื่อแม่ไม่ได้ เหมือนมากวันก่อนเห็นมีมในทวิตอะเหมือนอะ That would prove my suspicions. ตลก The dissonance I mentioned earlier was precisely that fleeting moment of fear behind the cheerful facade. Right.
ตอนนี้เนื้อ He เรื่อง was ถึงไหน acting แล้วครับ super พี่ scared too when we เขา saw ถาม him เล at ย the gathering place. ตอนนี้ในเรื่องชีวิตก็คือ Actually, hasn't he just been เรา acting กำลัง super จับพิรุธ paranoid since ค we นใน first met? สมาคมไบเล่ And that's precisely why I took his hat. Oh, so the one who's... It was you all along! แล้ว It's because I พูดถึง wanted เห to มือนไม่ figure พอ out นะ what's มัน really มีคน going บอก on. ว่า I don't ยายเอ๋ believe ไม่ any ได้ of เลี้ยงนะ Dujier's talk กำลัง about ตบเกรียน unstable mental states. เรื่องโทรศัพท์ Not แค่ too นั้น long. Duchier made เราจะได้ very เห็นว่าพี่วิท elaborate ย์เขา preparations for my visit. เขาเหลี่ยมขนา I ดไหน don't know. It almost feels like ไม่ the ชอบคนแบบ performance พี่ was วิ too ทย์ elaborate. ไอ้อย่างพี่แต้มอะ Okay, but if you think ไม่ชอบ something's เหมือนกัน wrong, why don't you just take the whole society into custody? ถ้าเป็นพี่วิทย์อะฉันสิต้องเล่นฉันสิต้องปั่นคนอื่น คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาปั่น Well, maybe sure. you're actually a better fit for the position than I am. Just give me the word and I'll hand you the cuffs. In all seriousness, however, cuffs and the like should be used sparingly. They're mostly for show. Everything I do is on display. The way people see me act determines the kind ก็ of รู้ mood นี่ I เหมือน can ที่ create เธอ down here. เหมือนที่เธอบอก And ว่า I've always พี่ striven to พี่วิท appear ย์กำลังเล่นกับ fair เด็ก and reasonable to the people. ใช่พี่วิทย์กำลังเล่นกับเยีย That sounds a bit deep. ฉันสิ I'm ต้อง not เล่น sure he got all ถ้าพี่วิทย์มาเล่นฉันไม่ชอบ แต่ถ้าฉันได้เล่นอ่ะชอบสนุก Yeah, you've hit the nail on the head. I have to Yeah, lead by well, example if I want to maintain expectations Alay, of I'll just justice look. and order. นี่ผม And that's why even though Dugier had already let a few จริง things ๆ slip, ผมพี่แต้มมันจะไม่ I เชิง didn't เห want ลี่ย to มแบ turn บ on him without Lee, irrefutable evidence. Alright, soคือ you คือ say จะเป็นฟิลแบบ Duchier has figured out ฉัน some อ่านเก way ม to ออก control ก้าว the หนึงเสม members อ of his society. ใช่ไหม อันนั้นคือพี่แต้ม And even แต่ though วิล the ลี่คือแบบ members are acting all optimistic and ฉัน motivated, ฉัน เห็น เห็น แล้ว ทั้งหมด it's all just ฉัน a รู้ show. นะจะทำอะไรอ่ะไอ้เจ๊เจ๊ Indeed. ทำอะไรอ่ะ He certainly ไม่รู้ seems to นะ be using แต่ฉัน some ก็จะเล่น coercive กับแก methods to turn his เออ members จะ into the most จะเล่น upbeat แก and motivated แก group of ไม่ people I've ร ever อดแน่ seen. That won't turn out well in the long ฉัน run. ไม่ชอบคน I แบ have บ some นี้ faith, though, that some of the members understood the hint I gave during our visit. เหมือนที่บ The อกบา line ง has ไหม been ล่ะ set, and it's quite likely that a fish will ก bite. ล้ามใหญ่กว่าหัวชีวิต Fish? ใช่ไหม Bite? Let's give them some time. My guards will need it to finish their investigation, too. You can find me in my office ต้อง when เรา the ชอบ time คนเหลี่ยม comes. Hey, don't just leave before you've explained Uh-huh. everything to Paimon. ฉันคงชอบแค่คนฉลาดแหละคนเหลี่ยมไม่ชอบ อ๋อ รอเวลานี่นะ6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน น้ำมานั่งจะ It's แปรง finally ฟันกัน evening. Risley's probably wrapped up his investigation. Paimon has no idea what that Wow. guy's thinking. Let's just go find him and ask him what he's really up to. ใครออกแบบกางเกงพี่วิลลี่ทำไมอ่ะนี่พี่วิลลี่ก็โอเคนี่ก็เท่ดีนะ มันเข้ากับชุดเขาดีนี่ฟีลแบบโกธิกนิดหน่อยไม่มีเขาใส่สไนด์เลยฟีลแบบร็อกไงร็อกอะชาวร็อกแบบ80น่ะพังร็อกในยุคนั้นอะเขาก็แต่งตัวอย่างนี้นะจะเข้าไปดูใกล้ๆซะหน่อย Oh, here you are. Did you manage to land a lucky pull on the welfare meals tonight? Let's just get straight to the point. Has anything else happened with the society? Patience, Paimon. Even as the situation continues Patience. to brew, we still need to make sense of what we learned so far and go over any sticking points. I'm actually still thinking about the first thing that came to my mind when I noticed something amiss. แต่ถึงจะเหลี่ยมขนาดเนี้ยพี่เขาก็รอบ Why คอบ didn't anyone come to me about it? ก็สมควรแล้วแหละที่ดาวเขาเป็นหมาป่า That's a good point. Could whatever they're afraid of be so powerful that even you won't be able to เขา do ก็นำเสน anything อได้ about ดี it? นะฟีลแบบหมาป่าล่า But เหยื่อ even if ฟีลนี้ such เล a ย thing existed, how could they be so sure without checking with me first? It'd be one thing if it was just one or two people, but it seems like which leads me to believe that it's more likely that they think I just wouldn't care to help them. Yes, something like that. Dugier must have told them something to make them think I won't take their side. So it became imperative for me to refute that and prove my true stance. Of course, I had originally planned to do this in a more covert way,
But I had to improvise when you identified the guy who'd lost his hat with everyone present. เห็นตอนที่พี่เขาหาง There was ผู no ก way จั to ง keep our investigation เขา a มีหาง secret ด้วยเหรอ after that. That makes sense. เขาดูไม่ใช่แบบพวกเผ่าที่มีหางอะ It was all Paimon's fault? เขาดูเป็นมนุษย์ที่ทำผมเฉย The last thing that guy wanted was for Dugier to find out that he'd lost it. He would have never brought the matter up on his own. But now, not only has Dugier found out that he'd lost his hat, he's also realized that we were the ones who found it. That likely set his internal alarms off all at once. Yes, that's the conclusion I came to as well. It's the only thing that could ๆ explain กล่าว the เฉ fear. ย If we didn't act right then and there, เอาหางปลอ Dugier มไป would ติด probably come up with some other way to hide the truth, and we'd be back to square one. So after giving the matter some thought, I tossed that black gem onto the ground. I must say I was pretty satisfied with the results. Ah, so you did that on purpose? Yes, that's right. Of course, that box was discovered as part of our investigation of the society from the very beginning. I had no way to know if any of the members had actually seen the gem before, but since I had to do something, I decided to gamble. Right. And I said back there แต่ that I เกม had วัน no อาทิตย์ idea เนี่ยพอ what the คอ gem ดี้บิตี้ represented. แบบมีหางไปด้ That วย should have been enough to let people know that it's still early days for my น่าจะดู investigation. เท่ดีนะ And since I was traveling with you, heroes who have never turned a blind eye to evil and injustice, they would also understand วันอา that ทิต we're ย์ฉัน here ก็ to ไม่ได้ help ไปไหนเหมือนกัน rather than to tolerate or uphold the ที่มอ status มีงาน quo. ถ่ายรูปด้วย แต่ตอนแรกก็ว่าจะไปทำผมซะหน่อย Part of your plan too. แต่ก็ดีแล้วแหละ วันนั้นฝนตกหนักมาก พี่วิ My กับพี่นิว apologies. โดนจิ้น There was no ที่ time, จากพี่วิล quite a ลี่ lot to ในคัส explain, ซีนมองพี่นิ so ว I นาน figured อยู่ it ช่ว might ง be หนึง easier to just let ใน you คัส see a ซีน few เรา things ค for นในตอ yourselves. ดทิกตอกเขา But ก็ I can ไปจิ้น assure กัน you that I've now told you everything เรา there ไม่ is to เบียด know. เรือนะคะ Of เรา course, ก็ you're เห็ under น no เลย obligation, ก็ but มี I คน would จิ้น really คู่นี้กันเยอะ appreciate นะ it if you พี่ could นิวกับ continue to พี่วิ lend น me เนี่ย your support and help me figure out the true secret behind the society. Would you be willing to lend me your support? เราไม่ซีเรียสหรอกใครจะจิ้นคู่ไหนกับใคร But Paimon's เต็ม still ที่เลย mad at you. ใช่ไหมไม่ใช่ไหมนี่ยังไม่รู้เลยคุยอะไร You กัน have my thanks. Now, เก่งมาก there are still two outstanding matters in our investigation. เราไม่ The เบียด first เรือ is เรา the โดดล secret ง of เรื the อโอเค hats. เลย I've examined one before. There was nothing ใน suspicious เมื่อ about เรื่อง the item ขาย itself. เราก็ The other ขึ้น is มา the ทุก true เรือไปเลย purpose สิ of คะ the black ใช่ gem. ไหม We haven't been able to get anything out of anyone with actual ไม่รู้ไม่ knowledge เคยมี of ปัญ it. หาเรื่องเรือเรื่อง It's my ปู hope that a brave ใด fish will take my bait เป็นดู and เรา venture ดูอยู่ริม outside ฝั่ง of นั่น their แหละ dark and เห็น murky เรือแล่น glow. ไปมาเราก็สบาย I'll ใจ put some ฟิว music คนแก่ on while we wait. ร้านมันแล่นเรือกันดีจริงๆนะสบายใจจัง ไม่เป็นไรพี่นิวผัวสวยมันดีนะคะเผื่ออยากลองชิม เฮ้ยเนี่ยว่าแต่เรามีคนหัวแล่นเนี่ยมีคนหัวแล่นเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงมีบทพูดหนึ่งของพี่วิทย์ด้วย Excuse me, Your อะไร Grace. อะใครหัวแรกน่ะยังไม่ได้คิดอะไรเลย I'm afraid that someone's been following me. Please, do. คนของสมาคมบีบีอุ้ยน่ารักเป็น NPC ที่น่ารัก I Oh, apologize for my lack of yeah. composure. These two are the guests that came with you to our gathering place, correct? Yes, my Yeah, lover yeah. Fasol told me all about you. Please help us, Your Grace. He's in great danger right now. ฝึกเน้น Slow ตลอด down, take a deep breath, มี and หมด start from the top. พูดหนึ่งก็ของพี่ What วิล happened at the ลี่ society? ตอนฝนตก I'm พี่วิล sorry, ลี่ Your ไปกาง Grace. ร่มให้พี่นิว I will เหมือนไม่ค่อย try. สบอารมณ์เท่าไหร่ I think I should start from when you ก็ saw พี่นิวเขาจะ Fasol ตากฝน last. น่ะ You mean เขา when we ไม่ saw มี him ปัญ at หา the กับฝน gathering อยู่แล้ว place? เขาเศร้าอยู่ Yes, he fled immediately, but Big many cha- members cha- were hot on cha- his heels. Thankfully, he still managed to meet up with อ me นา and คตฉันจะ explain อาจจะเป็น everything เหมือน that พี่ had วิลลี่ก็ได้ happened. ไปเธ Now อ that กิน he's ข้าว lost กัน Dugier's trust, what awaits him is agonizing กินเลยที่กิน censure. กาแฟ Censure? เอ็นเลย Censure is Dugier's method of establishing control, จะได้ไมต้องแย่ง as กัน well as the thing we all fear the most. Rather than listening to me explain what it is, Your Grace, please, just ชา let me เดียว show ที่ it เรา to จะกิน you. อ่ะคือชาลายเฮดชาลายไงล่ะ Every secret may be found จะ within. กินได้ยังไงล่ะโอ้ย อ๋อเหรอ
coffee or tea มีคนบุกเข้า Ah, มา here you are. I was wondering where you had run off to in such a Coffee or hurry. tea Please excuse us, Your Grace. Big It was pussy never woo. our intention to disturb you like this. Huh? You see, Avisa's Pussy woo. mental state has been rather unstable ever Yeah. since she ถ้าติด arrived ทาง at the พี่ fortress. ชีวิตแน่เลย She rambles often, has hallucinations. No, It what may had- be best to dismiss her babbling as random gibberish. I don't recall hearing a knock or giving permission for you to come in. Oh, my apologies. พูดแล้วอยาก I กิน merely ชา did not wish for your grace to be alarmed. แต่นี่คือเวลา Had I not been so focused ห้า on ทุ่ม recovering her, สี่ทุ่ม I would have followed all the rules of etiquette to the letter. So พรุ่ง please นี้ก็ไม่ได้กิน forgive my discourtesy. เพราะว่าถ้าจะกินฉันก็คงต้องกิน Like we ตอนเย็น believe you. ก็คือกินตอนเย็นก็นอนไม่หลับ ใครจะเชื่อ Please, there's no no. need to be upset. It's only natural to want to side with the poor sick girl, but I know his grace to be a reasonable man. Well then, what if the reasonable man wants to hear the lunatic out? That would be You have perfectly a- fine with me. Oh, แต่ and นักก็ just จะ so ใกล้ you จ know, บแล้วนี่ we've also found the missing Mr. นั่นไง Fasson. I had no idea why he was so เธอ upset เล่น about มา losing ตั้ง his แต่ hand. Really? ห้องนั้น Thankfully, he 3 has already returned to his senses. We've brought him back to our Oh, place, so how there's do no you need to know? worry. ส่วนใหญ่ก็2 ชั่วโมง I'm sorry, Your Grace. I don't have anything more to say. This is what you're afraid of, correct? You can tell me everything. I'll do all I can for you. แปลว่าในหมวกใส่หินนี้แน่เลย I've never seen that thing in my life. ในหมวกอะต้องมีหินนี้ใส่อยู่แน่เลย ต้องมีอะไรนะหิน Your นะ Grace, หิน I don't ที่พี่ think นิว there's พี่นิดถือ anything อยู่ else she would like to say. Pressuring her will not get you anywhere. ทำไมล่ะทำไมถึงคิดงั้น It's all right, Avis. หินนี้มันส่งผล As ต่อ long as you มนุษ tell ย์ me ไง what it is that you're terrified of, ที่แบบ no ดึง matter ความ what ทรง it is, จำอะไรพวกนี้ it will no longer be able to hurt you. I swear this on แต่ my ไพ name มอน and ก็ดูแต่ honor ไม่ as ใช่ the เหมือน Duke. Your Grace, สิ่งที่มีความทรงจ forget it. ำแต่อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้น I've ไหม already said everything I could say about the อาจ matter. จะเป็นฟิลแบบพลังงานด้านลบปะ I'm sorry, Your Grace, but I really don't have anything more to say. Please, เขาเย็บ don't press me แขน further. เสื้อยังไงให้มัน Why? ตรงได้ขนาดนั้นอะแข็งได้ขนาดนั้น In อะ that Oh, case, what's cheap? Avis and I will be off. Once again, please accept my apologies for disturbing มุม your นี้คือต้อง peaceful ต้องใช้ evening, Your Photoshop Grace. หรือว่า Miss ใช้โปรแกรม Avis, เป็นพอสมควร please ถึง show จะ me เข้า your ใจ head. That is an ถ้าถามว่า order. เย็บแขนยังไงให้ตรงอ๋องกดชิปครับแล้วคลิกลากเลย ตรงแน่นอน ไม่ได้หมายความว่าตรงแบบนั้น โอ้ย There's nothing ฉัน there. เคยใช้ Photoshop วาดรูปอยู่ Your ฉันรู้ Grace, I know you have long tired But- of my words, but please believe me เฮ้ when I ขอ say โทษ you've merely let your worries get to your head. The society has Hindi never nila caused dyan. trouble for you or Kahit any of the ano guards of the yan. fortress. We've spent all of our time working hard and trying to lead better ทำไมต้อง lives. ใส่ไว้ในหมวกไงนี่ Why คื are อเวอ you ร์ชัน doing เนอะ everything in your power to prove our อย่าสปอย guilt? นะ What's wrong with the ดี current ค state รับ of โอเค affairs? I'll do anything for you, as long as you give me the word. Why are you so intent on getting rid of someone who's been unfalteringly loyal? Your words bore me. You know the consequences if I find you to be lying. Everything that I do for the fortress of Meripede. But your grace is welcome to visit us anytime to confirm the true intent of our activities. All right, Avis. Let's head back. The Beast ดีเจมทำดีมาก ใช่ไหมค่ายเนี้ยเขาเป็นค่ายทำเพลง Just what's up with that guy? ทำเนื้อ พ เรื่ อ อง ๆกับไลออน I'm really, really mad. We should have shown. Sooner or later, all will pay the price for their arrogance. He must have been well prepared for this exact scenario, or he wouldn't have dared to be so openly hostile. All the more reason for us to be. The entire society are his hostages. His subordinates would definitely react if he were taken into custody. And that's why he dared to bare his fangs right in front of me. อืม The true secret of the society is neither on the hat nor on the members' heads. Dugier probably knew this from the very beginning, which is why he didn't panic. However, if we were to look at the rules,
It would also seem like the head has to be the place where they're keeping all of their secrets. Yeah, none of this makes sense to Paimon either. What are... ต้องความลับไปที่ไหน But ส่วนหัว if there's nothing on her head, why did Avis feel the need to remove her hat? เสียงน้องมีน่ารักจัง ส่งได้เลย I have an idea, but Huh? What is it? Tell Paimon ที่ about วิ it! ถอดหมวกเพื่อไม่ให้ถอดหมวกไม่ใช่เพื่อจะเปิดให้เห็นหัวตัวเอง แต่เธอถอดกิ๊บติดผมออก you mean this thing? So, she handed a key piece of evidence over to us without Dugier noticing. That would mean that Avis didn't stay silent out of fear. She stayed silent because she'd already given us what we needed. Let me take a look. หลังจากที่วิลลี่จัดการกับ I กิ๊บ managed ติด to ผม remove โดยการ this เอาไป from ติด the ที่ hair ผม clip. ตัวเองโอเค It's long, slender, and conical. It's hollow on the inside, and looks something like a cross between a nail and a คือ thorn. ใช้กับตะปูและหนาม Paimon's lost again. Let's see. What if we do this? Hey, what are you doing? Wait. Some kind of dark liquid is leaking out of the gem. เอาเข็มไปที่หิน Some of ที่ it has น้ำ been เหลา absorbed by this thorny ผู้ดู looking เข้าไปใน thing. น้ำนั่น ข้างในเยมันนี่คือของเหลว You've probably heard before that water is filled มัน with เป็น the ของเหลว strongest ที่แบบ emotions of humanity. อ๋ออารม With ณ์ความ that in รู้สึกที่รุนแรง mind, ของมนุษย์ this liquid is probably a highly concentrated solution of fear. สารละลายที่หลอมมาจากความ That's ก why ลัว even touching it will make you remember unpleasant things. Dugier would be able to censure others. I can only imagine how it would feel to have this directly injected into your ถู brain. กฉี่เข้าสมองโดยตรง When จะ it เป็นยังไง hits you, it would be like being flooded with all the terrors you've ever experienced in your life. Agony, แค่แบบ desolation, แค่โดน an ตัวโดยตรง overwhelming ก็น่า sense ก of ลัวแล้วอะ despair. ใช่ไหม No wonder they're all so terrified of it. So, was the hat meant to cover up their wounds? And that might not even be all. Let's go get them. We can't let Dugier escape with all of the evidence. แล้วทำไมต้องฉีดความกลัวให้ทุกคนด้วย อยากรู้แล้วเฉลยเลยได้ไหมอาจจะอ่านเร็วๆนะมีสคริปต์บ้าง จะได้ทัน4:30 วันนี้คือมาสอนไม่ไหวละ ทำกันบ้านหรือยัง ทำแล้ว เก่งมา Your ก Grace, we have taken the Society members into custody. They Yeah. all tried to flee just a little while ago, as if they had received. We decided to forestall their plan, and were just about to send the word when you unexpectedly arrived. ตั้งใจว่าจะไม่คิดว่าท่าน Great จะมา work, everyone. You had prepared for something like this all ที่เตรียมการล่วงหน้าไว้อีกแล้วเหร I อ had them stay here to keep an eye on things, so I'm glad that my intuition. Perform a thorough search of the Society's headquarters. Understood, Your Grace. เกมนี้อาจทำในเรื่องเกินเลย12 บวกอยู่บางครั้งใช่ไหม Now, เกม let's แต่ check เกม on นี้ them. 12 บวกนะ ใช่ไหม As expected, they all have a hollow thorn inserted into a จ wound ริงๆบาง on คน their ประมาณ head. 15 บวกในเรื่องช่วงหลังๆมันเริ่มเกมโจน Paimon glad her eyesight isn't มีความ so good that โห she ด can อยู่ see อะ it from here. คิดดูสิว่าถ้าเข็มนี้มันปักเข้าไปโดยตรงในสมองของเธอ Gonna น่ะ float away for a bit. They probably left it there as a lasting reminder of ไม่น่า Dugier's รอด censure. These people must have had to endure an ไม่เคย unimaginable ดู amount of ไม่น่า pain. รอดตั้งแต่ปักสมองแล้ว ใช่ไหมต้องเจาะกระโหลกเข้าไปเลยนะ Let's go ก็ check แข็ง out ข the นาด other นั้น areas ใช้ too. อะไรเจาะอะแล้วสมัยแต้วมียานอนหลับยาสลบตลอด น่าจะมีนะเธอฉันว่าไต้หวันนี่ไฮเทคกว่าเราอีกนะ อาจจะมีแต่ เป็นเลย ไม่รู้ดิไม่รู้ว่ามันมียันแบบเครื่องช่วยพยุงชีพหรืออะไรอย่างนั้นแล้วเหรอ
ฉันรู้สึกว่ามันไม่น่ามีขนาด This นั้น is a book the colors of the covers are completely สรุป different ตกใจ though. มาก And the names of the authors also don't match up. Yeah, and they dared to click. Look at what I found. This is a surveillance port. With this, Dugier would be able to remotely monitor. So even if Dugier is not there in person, indeed, it's easy to become lost and confused when you're given no instructions or any kind of script to follow. ฝากลง And ส if ม any องให้ action น้ำ you ดำๆไหล take เข้า may ไป be คือ deemed a น่ากลัว mistake, เวอร์ใช่ไหม Dugier has already tamed them to his will. นั่นนะ Your Grace, Your Grace. What's the matter? อันดีครับไม่ใช่ We couldn't find any society Apa members in bukan the di other Papua? areas. It also seems like none of the equipment in those Nah. rooms were ever used. All the signs of wear and tear are fake. The lime scale, the layers of dust. We also investigated the members' residences and weren't able to find anything. เม้น Their ได้ไหน neighbors all เนี่ย say ทำ that ไม they ใน have. YouTube ทำไมไม่ขึ้นแชทเขาอะ Is that right? นี่ใน YouTube They're gone. ก็แต่ชาศพนอนเต็มทางเดินแล้วครับจากไหนนะ อ๋อเจอละ Indeed. มีฉาก Meanwhile, มั this นด้วย marvelous เหรอ gathering place will. So instead of being his real and only the ค most. ำถาม Where? Let me. Dugier must be holding on. He must be คุณ in นายเขา Dugier's เข้ามาแล้ว pocket. เขาฝันดีเลย I'm of the same mind. But เห็นเลย นอนเถอะครับ นอนนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของเราในวันพรุ่งนี้ นั่นนะการนอนเร็วเป็นสิ่งที่ดีนะ ขอรับค่ะไลฟ์เริ่มเหรอ จะ ไลฟ์เธอมันเป็นไลฟ์กล่อมนอนอยู่นะ ได้ ไม่พอคนอยู่ด้วยก็จะหลับแล้วยาแก้แพ้ทำผิดเวอร์ ใช่ไหมในช่วงนี้ฉันต้องกินยาแก้แพ้แล้วฉันสตรีมก็คือแบบเอาไปสตรีมไปคืออะไร CPM ทำผิดเวอร์ ไลฟ์พี่โตว่ากล่อมนอนใช่ไหมเรารณรงค์ให้คนนอนเร็วนะครับ ถูกต้อง ตราบใดที่คุณยังใช้ชีวิตตอนเช้าอยู่อะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องทำงานกลางคืนก็เอาเถอะครับ ก็อีก นอน เรื่ ห อ ลั ง บ หนึ่ ให้ ง พอนอนหลับให้เพียงพอครับ that's เจ็ the ดถึงแป most ดชั่วโม likely ง scenario to me. Let's keep heading down. There are some abandoned อย่านอน areas. น้อยเลยครับ We should be on the right ทรมาน track. ชีวิต No, we just. นอนได้นอน Let's go. We can take this path. ตามบิลลี่ไปดูท่าที่พี่เขาเดินสิหลอกเข้มเหลือเกิน แคกจัง รองเท้าเขาสูงมาก มันไม่ใช่กางเกงนะเนี่ยมันคือรองเท้า บูทยาวไงเธอ มันคือบูทยาว เขาเอาไปทำอะไรอะลุยน้ำเหรอ มันร็อกมันเท่ Guard over there. I might see some society members too. ภาพที่ฉันคิดก็คือรองเท้า After them. บูทใส่กีดยาง จากการแข่งขันของผมหมวกครับ วันที่ 3 ตอนถามเรื่องพี่แต้มทำอะไรสักอย่างถามเรื่องพี่แต้มทำอะไรสักอย่าง Did Dugier send you? Why did you attack that จำ guard? ไม่ค่อยได้ฮะ มันเป็นอีเวนต์อะนานแล้วด้วย Come on, it's time to talk. Can't you see that he's trying to help? น่าจะตอน I ตอน will จบ take อี your เวนต์เลยนี่ cooperation into ใช่ consideration เพราะว่า when it อี comes เวนต์วัน time ที่ to 3 hand out จำได้ว่า sentences. มันแทบจะสกิปเลยตอนเรามาก็คือเขาแข่งกันจนเสร็จแล้วแล้วก็เข้าคัสซีนน่าจะเป็นตอนที่พี่แต้มนั่งอ่านอะไรอยู่แล้วสวมหมวกก็มากับแม่ของเขามากับพอ So, in other words, your headquarters should be this ใช่ way. ปะ Yes, it's just down this way. Guards, take them away. Let's go. It's about time that. แล้วพอก็ฝากฝังรับลูกชายฉันเข้ามหาลัยด้วย ลูกชายฉันจะต้องจบเกียรตินิยมอันดับ 1ฉันอุตส่าห์มีลูกทั้งทีลูกฉันต้องได้เกียรตินิยมอันดับ 1
เป็นความสัมพันธ์ที่ชอบที่สุดละละมุดนาฮิดาเนี่ย ใช่ไหมน่ารักอ่ะ มันน่ารักดีนะแล้วละมุดก็คือแบบไม่ถือไม่อือด้วยนะเวลานาฮิดาพูดอะไรอ่ะ ดูเป็นแม่ที่แบบอะไรแม่พูดเลย เอาเลย เดี๋ยวยืนฟัง ได้ฮะแม่แม่ผมไม่อยากเรียนอ่ะได้ฮะ น่ารัก ใช่ไหม พอขึ้นมาที่ถังครับ There's so much space down here. ก็ฟิลแบบ Yeah. เขาเป็นเทพแห่งปัญ These are ญา all ไง former แต่ work โรงเรียนนั้น areas. ก็เกิดมาจาก They've เขา been นี่ left ก็แบบ abandoned เป็น due พ to อ a โรง lack เรียน of funds. There are ใช่ usually ก็ guards นั่น on แหละ patrol เทพ here. เป็นปัญญาเป็นอาคอน It would seem that all of those guards have been bought as well. แล้วก็มีโรงเรียน Stay sharp. ทุกคนก็นับถือเขา Got a ton ใน of ฐานะ surprises อา waiting คอน for อ us, ยู่แล้ I'm ว sure. มันก็เหมือนใหญ่สุดในสูตรไม่รู้อยู่แล้วอ่ะทุกคนก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาทุกคนนับถือเขาก็จะมองว่าเขาเป็นผอ.ก็ได้ ใช่ เพราะในหินก็น่าจะมี เอาทีมอะไรมาเล่นเนี่ยทำไมมันดูแปลกๆจัง ไม่ก็หยิบมางั้นแหละไม่ได้จัดทีมอะไรเลย เห็นแล้ว มาเล่นที่วิโรจน์ก้าวไกลหน่อยก็ได้ หา มันหน่วงอะพี่เขาต่อยหน่วงมากเลย Stay cool. Face your guilt. จังหวะที่เขารู้สึกว่ามันแปลกๆ จังหวะเขามันหน่วงอะ Hey, เวลาจะชาร์จ are you ต่อย okay? เสร็จแล้วชาร์จเลย You're safe now. ของน้องนี่ได้ Just กับน้อง follow ไม่ the ได้ guards and leave this place. ถ้าความสัมพันธ์จริงๆก็คือ Who knew Akala that Mush there'd be Gardamex ลบ here? ลบตัวเองถูก Genshin ป่ะ had ลบ really ประวัติ prepared ตัวเอ for ง everything. ทำให้เกิดใหม่ That เป็น would วันเดอร์เลอ explain ร์ the strange แล้ว decommission requests I received, as well as account for Nahida all the ก็ Gardamex that had mysteriously ทำให้ gone missing. เหมือนนำพา Seems วันเดอ like ร์เลอ he's ร์มา prepared for an ยอมรับ all-out อดีตตัวเอง confrontation อะ with me. มันก็เลยเหมือนฟิลละมุดเกิดใหม่ในร่างวันเดอร์เลอร์แล้วก็เป็นเหมือนข้อตกลงระหว่างตัวละมุด Seems กับมัน like some กับ kind of นาฮิ handbook. ดะว่าแบบ Let me see. ฟิล Ah, แบบก็จะมาอยู่ This กับ should นา be ฮิ the ดะอะไรเงี้ย society's คอยช่วยเหลือ real นาฮิ rules ดะ book. เพราะนาฮิดะ It ช่วย lists all ละ the มุดใน rules การ that ลบ they're ประวัติ expected ขอ to งตัวเอง follow. Members are not permitted to ถ้าตาม speak to each ถ้า other เอา or ตา to ม leave without formal ความเป็น permission. จริงก็คือเหมือนละมุด 5 members shall เป็นผู้ form ช่วย a นาฮิดะ group, มากกว่า and the whole ฟิล group นั้นอะ will be punished แต่ for ด้วยความ any ที่คาแรคเตอ single ร์ของนาฮิดะ member's จะเป็นฟิลแบบ wrongdoings. Anyone ค who นที่มีปัญ reports ญา a เย fellow อะอะ member's รู้ misbehavior มา shall ก be rewarded with เก่ง food and water. ฉลาด I see. ชอบจัด So การ as much ชีวิต as คน I อื่น expected. เหมือนแม่ Just cruel and ส่วนละมุดก็คือ unreasonable. ฟิลคนเอาแต่ใจ To มาตั้งแต่ obtain แรก food อะ and water, prisoners are แต่ก็ forced to ต้อง snitch ยอม on others, นาฮิ and ดะ in ไง the เพราะนาฮิ process ดะ cause ช่วยละมุดไป pain เย to อะมาก those around them. To avoid มอง punishment, ไกล they ๆมันเลย learn ดู to เหมือน stop นาฮิ talking ดะ with เป็น one แม่ another. แล้วละมุดก็เป็นลู This ก leaves the wounds they've already received ถ้าเล่น to ในเรื่องอี fester, เวนต์จำได้ however. ก็คือตอนท้าย So ที่ resentment สุด builds ท้ายแล้วนาฮิดะ until ก็คือตั้ง every ใจจะส่งละ prisoner มุด has ไปเรียน become อ่ะ an island. Finally, เหมือนแม่ส่ง isolated ลู and กเขา without เรียน hope, ก็เหมือนแม่ส่ง they ลูกเข้า accept เรียน their อ่ะ fate as Dujier's slaves. ที่ ใช่ไหม เหตุผลที่ให้เข้าเรียนคณะนี้นี่แม่เลือกให้แล้วนะเพราะแม่เห็นว่าลูกมาจากอินาซึมะแล้วลูกก็รู้อดีตที่แท้จริงของอินาซึมะนี่เห็นลูกจะได้ไปถกเถียงกับพวกเขาทำให้เกิดปัญญานะลูก โคตรจะมนุษย์แม่ ใช่ไหมแม่ฉันเลยแล้วละมุดด้วยความที่ก็อย่างที่บอกว่าก็นาฮิดะช่วยไว้ตั้งเยอะอะก็ต้องยอมอ่ะ มนุษย์แม่ เขาเลยไม่หาเงินรอเปิดเทอมอ๋อหมายถึงยื่นพอร์ตสินะกลายเป็นท่าของจอร์เจีย Do you remember what happened to Paimon? She rejected all the ระ snacks แวง in ข the นมใน box กล่อง when นั้น she เหมือน was กัน spooked by that black. She's usually all for tasty snacks, ช but อ she บของ chose อ to ร่อย go against แต่ her เขาเชื่ออารมณ์ instincts ของตัวเอ after ง a negative ทำให้ตัดสินใจเลือก experience. ทางที่ดี Ugh, is that the best example you could come up with? ใช้ชื่อดี Anyway, Paimon still thinks she made the right decision. และ And ดู everyone หน้า has ของ to be ดูมี careful. นดิ No, your decision was valid. น่ารัก However, it's also valid to interpret that as a decision that you only made under emotional duress. The human heart is like a raft in a vast and empty ocean. We convince ourselves that we're in control, but in truth, a single wave could sweep us off course and send us crashing into the path of a storm. น้องเชียวน่ารัก Those who use คนชอบ fear คาแรคเตอ to ร์สอง lead คนนี้ others เดียว astray กัน must pay for that crime. น่ารักเด็กท่าโลมาน่ารัก ก็คล้ายๆกันอยู่นะเซียวก็คือมีอดีตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็อยู่เพื่อชดใช้บาปในอดีตของตัวเองจริงๆละมุดก็ชดใช้บาปของละมุดเหมือนกันนะ ใช่ไหม
เพราะตอนที่วันเดอร์รับละมุดเข้ามารับความทรงจำละมุดเข้ามา ก็บอกว่าขอให้ผมได้ชดใช้บาปที่ชาติที่แล้วของผมเคยทำไว้เถอะแต่ตอนเป็นวันเดอร์ที่ยังไม่มีความทรงจำละมุดคือน้องน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักแบบ น้องแบบเดี๋ยวผมเอาซันเซ็ต If เทีย I'm ไป not ล้างให้นะฮะ mistaken, the space ahead should be the central area of this place. เป็นเด็กดี But the door's been locked. น่ารัก ทำงานไม่กินข้าวเหร Confront อแม่ครับไม่ Dugier. หิ I ว think it's more ดูหุ่นย important น right ต์ now for us to rescue as many society members as possible. You guys should wait here. We'll try to open the door and check out some other spots. น่ารักไม่ชอบละมุดตอนนั้นมาก ใช่ไหมเจะเทพเป็นอะไรพี่บิ๊กนี่เขาเป็นถึงในยุคของเมโลไพร์เลยนะ Open แต่ the ก่อนหน้าที่เราวุฒจะแบบ would ล forget บตัว it เอง was ออกไป just อ่ะ a คือฉัน decent กำหมัด trial ใส่ and นาง error. หนักมาก ใช่ไหมตัวหน้าเหมือนใส่ ทำร้ายลูกฉันด้วย จริง สิ่งที่ยอมไม่ได้ ลูกใครๆก็รัก It's turning. แกมีสิท Is ธิ์ it อะไร because we touched this thing? ฉันรักและประคบประหงมลูกฉันไม่อย่างดี แกเป็นใคร Look, the other side's open. Let's go. จบแล้ว คิดดูว่าเกือบฆ่าน้องวีนะเธอจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไง ใช่ไหม ในตอนเคสอินาซึมะตอนนั้นคือแบบโกรธมาก แกเป็นไข้แกไม่สบายหรอกแกเป็นไข้ ใครที่ชน คนที่ใช่ ตายเสี่ยวเกิน เดี๋ยวนี้เขามีเพลงใหม่แล้วนะหลามต้องอัปเดตตัวแมร์กันหน่อยสรุปแล้วเธอนั้นอยู่ไหนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มอสอเขาเป็นคนที่ไม่อัปเดตอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา Not now. เขาเป็นคนที่ไม่อัปเดตอะไรทั้งนั้น A moment, please. ที่ปรับภาพในเกมเท่าไหร่ที่ปรับต่ำมากเลย เพราะว่าปรับสูงกว่านี้แล้วมันสตรีมแล้วมันกระตุกอ่ะด้วยความที่เรามีคอมเครื่องเดียวอ่ะเปิดดูไม่ได้โทษนะเกมชินมันไม่สามารถเข้าดันอยู่แล้วเปิดเซตติ้งได้ ที่เลือกต่ำสุดอะแล้วปรับให้เรนเดอร์ภาพที่1 เท่า แล้วก็ปรับตัวละครขึ้นมาเป็นระดับกลางนี้ แต่ที่เหลือคือให้มันต่ำมากไปเลย เกมจะได้ลื่นๆจะได้สตรีมลื่นๆหน่อย เงาว่าปรับต่ำสุดเพราะถ้าปกติมันจะไม่ใช่เงาแบบกลมๆมันจะเป็นเงา เงาตัวละครเงาไดนามิก It's so ก็แบบ แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ we're not gonna have to climb all the way up, are we? Activate the mechanism in front of us first, just like before. Looks like there's a mechanism that's gotten stuck. It won't turn alongside the others. Is there something we can do? ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม อ๋ออุปกรณ์จำกัดเมื่อกี้มาไว้ที่อันล่างดิเธออันเดิมอ่ะ ไม่ทันแล้วได้แล้วได้แล้ว อะไรมันได้เหมือนกัน The water level's ในภาพในหัวฉันก็คือ ถอดอันนั้นมาปุ๊บ ถอดอีอุปกรณ์จำกัดอ่ะ แล้วก็เอามาใส่อีกอันหนึ่งแล้วก็ไปกดหมุน ใช่ไหมนี่เห็นคาซีแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพยายามรีบอยู่ ภาพในหัวฉันตอนแรก แต่ที่เธอทำมันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ There is no escape. Away now. อยากให้มีตัวแปะดาเมจกายภาพนอกสนามน่าจะสนุกเธอว่าปะจะคงยากอะไม่รู้จะดีไซน์อยู่ จริงๆฉันว่าดีไซน์ไม่ยาก อาจจะกำลังหาจุดลงตัวหรือไม่ก็กลัวมันไม่เมตาไปเลย These ก็ should be the หลุด prison เมตา cells. ไปเลยอะไรเงี้ย
เก็ตภาพ Lots ใช่ไห of ม empty มัน cells อาจ in จะแบบ here. ฟิลดิเชีย Dugier's probably moved เม them คานิก elsewhere ออกมาดี already. นะ แต่แบบมันไม่สุด Let's เงี้ย still rescue the แล้ว ones มัน who ก็กลาย got เป็น left ว่าเล่น behind. ยากอะไรอย่างเงี้ย Every person can. อืม เราไปนอนกันนะครับ ที่ความสวยทั้งสองท่าน ความสวยอ่ะ ขอบคุณค่ะ It's all right. No, no, I won't try to leave anymore. ฝันดีนะ I'll สวั never สดี try to จ้า leave again. So close to me. I don't want any trouble. No, we're not gonna do that. We won't be able to get through to her right now. I'd also guess there are many others here who are more or less like her. ปล่อยผู้ Let's คุม let the ดูแล guards take care of them for now.อันนี้หมุนอะไรไม่หมุนเลยอันนั้นต้องไปข้างบนอันนั้นหมุนไม่ใช่ The door's open. Huh. Maybe it's his grace. I'll go take a look. I leave this area to you. Make sure. Understood. Let's go back. We have that mechanism. Don't forget to bring. กลับไปที่ห้องกลาง ตกใจก็ว่าทำไมมันไม่ขึ้นให้หมุน ไปยังส่วนลึก โอ้คนเต็มเลย I must confess to being furious. Remember their names. For Saul, ไม่ and นะ เครื่อง today อะไร you วะ will น่ะ see with your own eyes มัน what'll ไม่ happen ได้ to เหร all อ of these. Pierce his skull with the thorn in your hands, and then push in the ox. Of course, you will do it one drop at a time. Let it do its magic again and again, and don't stop until. Thistle. I'm so. Oh, shut your wretched mouths! My rules are the paramount law of this place. Only more pain will come to those who dare to disobey. That's enough, Dugier. Your rabid screams have been beyond nauseating. Is that? Ah, Risley. I knew you would come. Must you still refuse to let me be? Did I not อะ spell ไรมี everything เค้ก out ตั้ง for มาก you มายขนาด already? นั้น What's แต่จะ so- ไป It ชิน would ไม่ได้ seem เลย that ไง you can't see the difference between sharing and looting. And look at your people. Are they not starving as you wolf down your cake? You. Stop acting all high and mighty like. Have you forgotten? Nobody in this. What's so wrong about punishing those who deserve to be punished? And please, are you really gonna tell me that you care about their lives and well-being when you just need a supply of labor to keep this place running? Sadly, you're wrong on both counts. Unlike you, I've never seen them as. The fortress is not only a place for confinement, but also a place for rebirth. Just as people are free to give in to the darkness with. They may have made mistakes, but they are still human beings with people and most importantly, they should always. But you're destroying their spirits with fear, taking their freedom away so that they'll become. And you say that's what they've always deserved? You are nothing. He's really mad. จริงเขาโกรธมาตั้งนาน You แล้วแหละ think me arrogant, Risley? Well, I think you're too young and naive. Nobody actually sees this fortress as any kind of just a wonderful place.
See it for what it is. No prisoner will listen to you out of gratitude of their. Had you been just one step slower, I would have argued your vision gives you strength. But how long will it? You talk big, but in the end, you. แกมีมิชชั่นแต่แกจะสู้ได้นานเลยแค่ไหนเชียว Stars. ไม่เป็นไรค่ะเพราะเรามีคนไม่มีวิชั่นถึง3 คน Now. ใช่ไหม Everyone hold hands. The night is cold. ผมไม่มีวิชั่นเลย ใช่ไหม แต่คนนี้เขาไม่มีวิชั่น น้องนายกับเอก็ไม่มีนะ ใช่ไหม ไม่เอดีเลยเด่นก็คือตรงเนี้ยไม่มีใครมีวิชั่นอะนอกจากเลยละนอกจากธาตุน้ำแข็งกับฝุ่นอะ ท่าน้ำแข็งอัดตีแล้วตอน เท่เกิน If you think fear can control everything, well then, terrify me. Don't high road me. You're just another crook. And it's time you got treated like one. หล่อหลบกระสุนแบบเท่ What's the matter? Too scared to shoot straight? I'm warning you. Unauthorized punishment and torture are prohibited here. As the Duke, you should set an example. Funny how that slipped my mind. Well, from this point on, you can forget about that rule. The rules of the fortress are there to keep the likes of you in check. But if the Duke wants somebody dead, he needs no justification. Understood. ๆผมได้ช่วยเหลือสมาชิกของบอสที่ถูกกักขังพี่วิทย์ได้ใช้เวลาพูดคุยกับสมาชิกอยู่ต้องนานเพื่อปลอบโยนแต่การรักษาพยาบาลจนกระทั่งเราได้สิ้นสุด Sorry for taking so long. Did I? No, not at all. Paimon did. If you ask me, I'd say I actually feel I could comfort and compensate. I have to take responsibility for it, as does the fortress. Yeah, it's the least that. So, do you have a Oh, Dugier? I've already. For now, I think I'll do nothing. I think it's a very fitting punishment for him to have to imagine the sorts of punishments that will soon คิด be ว่า coming แค่ his ปล่อยให้ way. เขาจินตนาการว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไรนี่น่าจะเป็นบทลงโทษที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วล่ะ He'll be left in the dark Ah, with regards to both the cool. dates and the details of his punishment. Of course, that's not to ไม่ say รับ that I'll รู้ be ว่า letting him off ต้องลงโทษอะไร scot-free. และตอนไหนน่า It's กลัว not จะตาย often that I actually get the chance to be จะลงโทษ creative อะไร with นะ I'm going to ลงโทษ talk เรื่ to อง the อะไร members of the society. He'll get a chance to experience every. Paimon didn't know you could also be so harsh. Looks like she should watch her tongue. Why do you think I'd do that kind of thing to you? You offend me, Paimon. เสียใจจัง Anyway, jokes aside, thank you so much for all of your help. How about this? I'll treat you to a meal เลี้ in ยง 2 ข้าวพวกเธ days อ at ที่ the โรงอาหาร Coupon Cafeteria. ตอนนั้น No, Paimon's เย็น had แล้ว enough of that. Don't worry, it won't be the same old welfare meal. I'll make the necessary arrangements. Oh, then you've got yourself. ข้าวนมเยอะมากเห็นไหมแต่น้องซิกวินชอบนะ เวลามีคนป่วยมาหาเขาเยอะๆงานพี่เวลลี่เต็มเองเลยแหละเอากดผิด7 โมง เป็นฉันก็คือนะ11 โมงก็คือปรับเวลานี้ฉันจะปรับให้มันแบบเป็น0:00อะ จอยมันปรับยากอะปรับให้เป๊ะยากมากเลย ฉันใจเอา แล้วก็
อะไรเงี้ย มันบอกให้รออีก2 วันอ่ะ อืมตอนก่อนมาเล่นเกมชินฉันบอกเพื่อนว่านาฬิกามันสวยมากพอมาเล่นแล้วเฮ้ยก็คือว่าเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม คนร้องอะไร You're here. อุทมาแล้ว Never forgets about meals. Even if the traveler forgets, Paimon. That's not what Paimon. I'm a little confused, actually. Hey, not you too. Jokes aside, I've got some good news. After taking a look, the doctors have let me know that it shouldn't be too difficult พอ to นำออกมา extract จาก the ผมพวกเขา thorns, แล้วน่าจะไม่ใช่ which เรื่อง means ยาก that everyone should แต่ be ต้องใช้ able เว to ลา recover ฟื้ after น a period of. As for their mental recoveries, แต่ภาพ most จิตใจ are ส่วนมาก making ก็ good ฟื้นฟูได้ progress ไม่ as เร็ว well. เลยมีแค่ไม่ We've กี่คน added ที่ a อาการ few หนัก who were more severe. You sure got everything taken care of. I try my best. After all, it's my duty to take care of everything that happens within my territory. มีหนึ่ง Please คำ go ถา ahead. มตอนที่หยิบปัญญานี้ขึ้นมาความทรงจำของคุณความโกรธของคุณขณะที่เผชิญหน้ากับโดเชีย That's a bit of a long story. I แต่ผม once เนี่ย had a similar experience. It had to do with the host family I lived ครอบ with ค as รัว a อุปถัม child. ภ์ในวัยเด็ก I was an orphan, adopted by a เป็นเด็ก couple with กำพร้า a great deal ถูก of รับอุป love การะ in จาก their คู่ hearts. รักมี I พี่น้อง had หลาย many คน siblings, and we all พวกมันก็ adored สนิท each. กัน Once มา we ก were older, mom and dad พ่อ would กับ turn แม่จะ us มอบ over เด็ to กๆที่ be โตแล้วให้กับครอบครัว individually ที่มีคุณ adopted ภาพ by ชีวิตที่ดี families กว่า of greater เคยเลี้ยง means ดูพวกเขาตลอด and มา go on to adopt more. They were perfect parents. คิดว่าตอนนั้นเป็น So I พ่อแม่ thought. ที่ไร้ที่ติ And then I found out we were พว merely กเขา raised as พวกเราเป็นแค่ livestock. สัตว์เลี้ยงเท่านั้นพอโตขึ้นก็ Once ขาย we ทอ had ดต reached, ลา all ด children that were sold would leave the house, and nobody would know what เกม became นี้ of them. 12 บวกเกมนี้12 As for เก those ม who ที่ถูก didn't ขายจะ sell, จากไปไม่มีใครรู้ they เลย were ว่าเขาต้อง merely เจอกับอะไรบ้าง disposed of. ขาย Did ไม่ you ออกจะ know ถูก I กำจัด once considered เกม myself นี้ an 12 บวก extremely lucky child? And all of my friends, all of my siblings. I was also not the first to find out about the truth. All those, I could never shake the feeling of irony every time I juxtaposed their tragic ends against our parents' adoring เพ smiles. ราะงั้นเหตุผลที่ทำให้คุณโกรธ Yes. ก็คือ Like the society, my การสร้าง parents ภาพลวง created a ตา facade of joy, เพื่อสนองความปรารถนา lied ตัวเอง to satiate their desires. They did all of that, but never considered how their actions would utterly ruin all the children they took, but I did. ฉันใส่ So ใจ in the มาก end, I killed them and set all of the remaining children free. พี่ I was วิทย์ convicted for my จัดการ crimes พ่อ and แม่เลี้ยง exiled ตัว to เอ the งแล้ว fortress ปล่อย of เด็กๆทุก Memphis. คนก็เลยทำให้เขาติดคุก My methods were extreme, yes, but I was still a teenager at the time. ตอนนั้นอายุ10 กว่าขวบ I'd been betrayed by those I trusted most. ทุกคนที่ไว้ใจ I ที่สุด didn't หลอก think that ลวง more moderate ways would ฉันไม่ solve เชื่อ the ว่าวิธี problem. ที่ดียิ่งกว่าเหล่า My นั้น doubt and helpless anger pushed me forward until I got what I deserved. It's all right. You don't have to tell me what you think. I've ไม่เคย already เห็นชีวิต committed ที่ to เป็ this นยังไง path, คิดยังไง regardless ฉัน of ก็มี what ชีวิตตัว anyone เอง may แบบ say. นี้ The แล้ว least I can do is to make sure that the same อย่าง tragedy น้อยฉัน will ก็ not ไม่ยอมให้ happen ที่นี่ต้อง again สับรอยกับ in โศก my นาฏ new กรรมในอ home. ดีต Sorry to disturb you, everyone. Oh, it's a Vincent Fasol. Are you two feeling better yet? It was all because you arrived in time. I managed to escape unscathed. We came here on impulse. Please, go on right ahead. คำขอที่ I'll ทำ do ให้ my ทำ best ผม to help. It's. I'd like to be ผมอยากแต่งงานกับเอวิสในป้อมอะครับ at the fortress. อะไรจัง จะแต่งงานกันเหรอ We met each other through the society and both fell into Dujier. But even during our time there, we never doubted each other. We always believed that Dujier was manipulating us. And after this incident, มันจะเหตุการณ์นี้พวกเราต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายก็คือคนที่สามารถฝากชีวิตไว้ด้วยได้ You could say we managed to make the best ก็ of คือ that นะ situation. ช่วงถ้า He เจอ didn't เหตุการณ์ abandon เสี่ยง me, ตายมาด้วย and กัน I ก็ didn't เจอความ forsake รัก him กันง่าย either. ขึ้น But Amen. we're still both prisoners. And we also aren't sure if the fortress. So we are just wondering, is our request a bit too out of line? You're right in that the fortress has never hosted a wedding before. ไม่เคย But แต่งงาน that's แต่ no งที่นี่ reason มา to ก่อน say no, is it? ก็อาจจะดีไม่ใช่เหรอ I'll help you make the arrangements. จะเตรียม If การ you need ให้ anything ก่อนที่ special, ต้อง shoot การ it พิ from เศ the ษ surface. ก็จะ Just ขน say มาจาก the บ word. นน้ำลงมาให้ we can't thank you enough. We are actually also planning to stay here after the conclusion of our sentences. พวกเราจะอยู่ที่นี่ต่อ We've already made tons of special memories here.
And we have full confidence in the fortress's future with you at ยั the งมันใน helm, อนาคตที่ Your ดีเหมือนกัน Grace. Your trust is the highest form of praise. Hey, loosen up a bit. ไม่ต้องเก๊กขนาดนั้นก็ได้ To bat to hear that. Yeah. I'll always take a genuine expression of faith over any. น่ารักเอียง เฮ้ย ตัว มี ใส่ โซ กัน กัน ด้ ด้ ว วย ยอ่ะน่ารัก จบแล้วจบดีเว้ย ไอ้โซดีน่ารัก เขาอุตส่าห์ดึงเศร้าไปทีนึงแล้วก็ดึงเอาคู่นี้มาดึงอารมณ์เรากลับขึ้นมาจะได้ให้ได้นะปกติมา4 ทุ่มก่อนละ เกม12 บวกเกมเนื้อเรื่อง เกม12 บวกขอบคุณฉลามด้วยขอบคุณฮิมาริโตโจขอบคุณน้องนายที่เป็นมาตักทายขอบคุณจากทวิชอยู่ไหนนะไฟยิ่ง13ขอบคุณมากนะคุณมาสอที่อยู่ด้วยกันไปแยกย้ายสตรีมจะปิดใน3 2 1